La tadkhulul jannah man qati'ur rahim. Maka ngon tapeugah mulod ngon sambunglah silaturahim. Takumpolkan droe keunoe meulasah, tapeugét dike, dike nyang tapeugét nyang galak Nabi, bék nyang galak tanyoe. Cari cara baca zikir manakib-manakib Nabi. Dah manakib sejarah lahé Nabi, sejarah wafeuet Nabi, sejarah perjuangan Nabi. Oh, leumbut lagi dalam dike talingiek segala macam, nyan khilaf pendapat. Na nyang ulama peugah nyan hanjeuet, na nyang peugah nyan tak masalah. Cuma tanyoe dong teungoh mantong. Meunyoe tak dong teungoh, leubeh seulamat. Jadi hana goyang nyang dong teungoh. Kiban cara dong teungoh? Hana sapeue cok ulèe miet duek ramé-ramé. Paling-paling goyang tuboh lagèe kayèe angén pôh. Amun goyang tuboh. Sakét Nabi sang bungong keumbèe, hana janda teuh siat ka malam. Sakét ngon siat sang bungong layèe, sahabat tan leutèe soe peugah hana. Nabi neukheun ulôn neuk wafeuet, karab ngon sukeuet malaikat bang. Óh ban neudeungoe Nabi neuk wafeuet, bandum meureuet-reuet ijôh ie mata. Bacanya kembali. Jadi, bèk talakukan nyang aneh-aneh. Baca, ya Nabi ke ya Nabi baca, ya Nabi salam. Itu ya Nabi. Mungkin karena terbawa, karena main-main bak seulaweuet, email tu kan. Padahai dia kata ni, "Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika." Cit jeuet lagu nyan kot. Memang galak main-main seulaweuet. Main-main dia. Hala, la, ho, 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 lo. Allah. Nyoe cuma su agak serak-serak bacut karena mungkin pengaruh suara. Nah, jadi lagèe nyan, makanya nyoe lagèe malam nyoe alhamdulillah, syarat-syarat mulod beuteutunai. Syarat mulod peue? Pertama, ikhlas. Kedua, bèk na beumaksiet. Keulhèe, dana-dana nyang takumpôi peugöt mulod bèk rôh péng hareuem. Keupeuet, bèk meulalaikan wajéb. Bèk gara-gara peugöt mulod tinggai seumayang, nyan murka Allah, karama. Tapi bèk tapangka huköm, peue ka mulod. Ureueng mulod dum tinggai seumayang. Oh, kon meunan. Gampông nyan ka tinggai seumayang, ka boleh hana? Jadi bèk tapangka huköm rupa-rupa bèk. Cuma syarat peugöt mulod, nyang pertama ikhlas. Jak keunoe malam nyoe ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Allah tidak memerintahkan hamba-hamba kecuali keikhlasan. Malam nyoe tajak ikhlas penuh hati yang bersih, rindu ke Nabi, pingin bertemu Nabi, pingin dikumpulkan bersama Nabi di yaumil qiyamah. Maka malam nyoe datang keunoe ikhlas. Yang kedua, syarat peugöt mulod bèk na buet maksiet. Maknanya bak teumpat mulod bèk na maksiat. Bèk meukumpul agam ngon nyang, kan beukleh-beukleh, terdesak. Syarat. Nyang ladôm watèe ureueng mulod, kampuang dugom bungkôh, ureueng inong ureueng agam, kampuang lepas. Ompok-pok punggong ada dugom bungkôh. Nah, ureueng nyang agak nyang malém bacut lam kawan, hai bèk meunan mupok-pok punggong bak dua dugom bungkôh. Ha, dah meupunggong ureueng gampông pih. Lukeng nyang punggong gampông je leupah. Kan sama aja, dak punggong gampông, punggong gampông sama cit desya tu. Jadi, ka leupah-leupah je na. Kadang-kadang watèe ureueng mulod, meurumpok kadang ngon soe-soe lah ureueng agam ka turi ka. Mudah ureueng inong ka salam aju piyo. Piyo, nyang meusoe tan ka piyo-piyo je. Soe nyang mat jaroe ureueng laén nyang sah nikah, nyang sah nikah tamat jaroe, leubeh göt geupasoe labang neuraka lam ulèe ketimbang mat jaroe ureueng agam nyang sah nikah. Leubeh göt geupasoe labang neuraka lam ulèe ketimbang tamat mat jaroe nyang sah nikah. Manuna ancaman. Sering tanyoe uroe-uroe pesta, deuh bak binéh bajèe bonjo, bajèe seragam, mirah-mirah, mandum keuluwarga. Nyang blah di ureueng agam dan ureueng inong watèe trok jamé-jamé nyang ngon sekantor ka, sesekolah ka, seselah. Seselang ka. Ada beda yang blang. Watèe trok ka, piôh, piôh. Piôh. Nyoe jaroe nyoe mandum tersentuh jaroe ureueng agam nyoe. Makanya meunyoe ureueng na jak beuet, meunyoe memang watèe teuh jamé kira-kira ureueng agam sani ka hana watèe. Ala Sunda. Sunda ke mana tu Sunda? Silakan, Bang, silakan. Mana-mana bèk tersentuh. Oh, meunyoe pingin nak salam, pingin cit nak salam, neusok sarong jaroe bungkôh. Neubloe sarong jaroe bungkôh, neusok, neusok. Jangan salah kamu lebih. Ka jih kamoe nyang jak-jak meumeja nyoe. Na ureueng inong teuka na woe teungku salam, nya tunjuk ilôn. Lalu ureueng inong na nyang jih geuti, halah sigoe pipit-pit sigoe geupinah ya jak nyoe geugom. Nyan kiban geupeugah lom ka mudarat, di dadak teutarek leupah di. Aku tu geugom lom. Nyan geugom sigoe-goe pih. Sigoe-goe pih. Dan tengok jaroe tanyoe jeumah. Keucuali ka meuninggai. Nyoe ka meuninggai hana takli-kli. Oh, lagèe nyoe meuninggai lôn, nyak com lôn droeneuh. Hana takli-kli lôn ka maté, hana lé hukôm bagi lôn. Cuma bukan saya contoh maté malam. Kalau dia udah kan hukum nunggu, contoh maté malam. Nah, mana? Makanya, bak buet maulud bèk teupèh-teupèh agam inong. Jeuet keu baca maulud. Insya Allah ka dua boh gampông tanyoe seulamat. Nyang keulhèe, dana-dana kumpul bak maulud bèk roh dana péng hareuem. Meuteuribèe. Teukeudi roh dana péng hareuem bateue maulud. Nyoe barang ka teupeue, barang ka teupeue. Eh? Nyang keupeuet, syarat peugöt maulud bèk melalaikan wajéb. Bèk gara-gara peugöt maulud ingat seumayang tu. Sibuk ngon peudiom, sibuk ngon bungkôh bu, sibuk dan sibuk-sibuk. Seumayang luhô hana meujan, asa tan mupat, meugrib hana meujan, insya hana mo. Nyoe nyang ka trok keunoe, na nyang ka lheueh seumayang, na nyang gohlom kan? Nyoe woe inoe seumayang. Nyoe woe inoe meunurot nyan, pane na kai woe keudeungoe. Kacang saboh mok bak jaroe, jagong dua boh. Bila kau seumayang isya. Huh, dah. Cit poh 3 baru seumayang, poh 3, dum poh 12 baru seumayang, poh 3 tu. Ka seumayang isya, ilèe bubuk ya, ilèe pak ko. Oh, lé mana? Wah, tengah mah dengan isya, kita tengah dengan isya. Bak gara-gara maulud ka tinggai seumayang. Talakèe-lakèe, taharap-harap ridha Allah dan murka Allah. Mudah-mudahan bèk melalaikan wajéb. Nyan syarat. Maka neupeugah bunoe, Nabi Muhammad nyoe meuhai. Bèk takeundarai Nabi keu geutanyoe untuk tacok nafsu tanyoe, bèk takeundarai Nabi untuk geutanyoe untuk taambil dunia geutanyoe. Bèk, karena Nabi Muhammad nyoe meuhai. Nabi neupeurayeuk uroe lahé Nabi dengan cara berpuasa. Cuma tanyoe hana. Nyang keujeuet puasa uroe Senin sampai Ahad mantong. Meuseu ureueng inong nak puasa Senin, iron malam Senin lakèe idin bak lakoe. Karena nyoe puasa sunat butuh izin suami. Hana puasa langsung. Malam Senin cukai lakoe. Lakoe? Ha. Oh. Ilôn teungoh puasa Senin lôn puasa sunat. Bèk. Bèk keu Iblih lôn nyoe. Bèk kheun keu lakoe Iblih. Mungkin lakoe han ék puasa singoh, karena lakoe singoh beungoh nak jak u Banda Aceh. Kan geujak-geujak ju peugah kandang gob nunggu leubeh aman na aneuk nyan rumoh. Kadang sigohlom ék moto kadang. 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 Tapi hanya payah tak ada mi boleh. Jadi, meunyoe dalam posisi puasa, kan hanjeuet kadang-kadang. Maka hai di puasa. Jadi, makanya suami awai peugah beuklam, "Bèk ka puasa, lôn singoh neujak Banda Aceh." Maka kadang doa, kadang jih tiga Ahad di Banda ini, man pelepasan terakhir menurut nyan. Nah, makanya hai di puasa. Teungku ilôn suami hana. Tapi tiba-tiba Teungku, cok uroe ka troh woe. Rupanya geuwoe Medan. Ka geupuwoe kueh bingka Ambon Teungku. Agam bak lôn, hai ho teuh neupat lôn, tacok sikin keunoe tacang kueh nyan tapeujeuet. Aku beudôh peurumoh cang-cang. Kheun lakoe, pajoh ju. Nyang meunyoe peurumoh na beuet, pasti. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Silakan ka puasa. Nyang puasa lom. Maka buka-buka. Kan nak bagi peujeuet. Geupeugah, meunyoe lôn buka puasa demi suami, karena nyoe lam posisi puasa sunat, maka lôn dapat pahala lagée lôn buka puasa poh 7. Mampu upreh poh 7 malam, kueh keunan, kada poh 7 keunan juga. Makanya, meunyoe na beuet ureueng inong hana sampai ekstrim that ngon suami. Apalagi trok mak, mak sendiri nyoe, peue nama, nyoe mak jiôh-jiôh aneuk lôn jak lôn jak payoh gulée plik ngon kahawa lôn. Gét mak, duek yum nyoe mak Allah meulakon dong dulu. Deungon kamu ka puasa nyoe mak, teuma karena lôn peuseunang hati mak maka lôn buka puasa. Tapi nyang puasa sunat, bék puasa wajéb. Bék deuh buleuen Ramadan tiep beungoh buka. Buka-buka, kadang-kadang ada. Oke, puasa sunat. Jadi, ureueng inong puasa sunat dan sampai luhat mantong na puasa Senin, agam ngon inong na puasa Senin karena Nabi neupeurayeuk uroe lahé lé Nabi. Tanyoe ka udeb lam donya nyoe udeb berpindah-pindah alam. Yang pertama, tanyoe neupeuduek lé Allah dalam alam arwah. Dari alam arwah, Allah neupinah tanyoe dalam alam rahim. Dari alam rahim, Allah neupinah tanyoe keu alam dunia. Dari alam dunia, Allah neupinah tanyoe keu alam barzakh. Dari alam barzakh, Allah neupinah tanyoe keu alam mahsyar, alam akhirat. Peuet boh, limong boh alam. Jadi, meunyoe aneuk jaroe limong, nyoe timang limong boh alam tauhid. Alam arwah, alam rahim, alam dunia, alam kubu, alam akhirat. Limong boh alam. Nyang ka tajak dua boh alam, alam arwah ka lheueh tajak, alam rahim ka lheueh tajak. Jinoe tanyoe bak teungoh-teungoh alam dunia. Nyoe dua boh alam teuk dikeue mata. Alam kubu, alam akhirat. Nyan dua boh alam teuk adak tameukaôi bék meurumpok, teutap meurumpok. Meuteun meukaôi, "Ya Allah, lôn bék meurumpok kuburan, oh hai tem." Adak pun diuet lé yée, adak pun dipajoh lé rimueng, nyang kuburan nyan teutap meurumpok. Teutap meurumpok. Makanya nyoe dua boh alam teuk preh-preh dikeue mata. Nyang kayang mangat-mangat ka lheueh tajak, nyang sakét-sakét dikeue mata. Alam kubu, alam akhirat. Cuma nyoe perjalanan alam arwah aja. Alam roh, alam roh. Bapak roh Nabi Muhammad. Bapak jasad Nabi Adam. Bapak roh Nabi Muhammad. Bapak jasad Nabi Adam. Sidroe ureueng saboh roh, roh hana le-le roh. Gaya meunyoe na ureueng syiek nyang keujadian aneuk bak jalan meupok moto, meupok honda meuninggai, beusimbah deungon darah, uroe keulhèe beudôh ka geujak mé keumunyueng, mé breueh padé, mé kaca limon, jak duek binéh jalan jak cok roh. Nyan meunyoe geukheun ho neujak ngiwa, lôn jak cok roh nyan, nyan meuucap balek. Karena masalah akidah. Karena ka geuiktikeuet roh dua boh. Saboh roh geucok lé malaikat, saboh teuk tinggai di jalan. Nyang keu nyang jikheun jak cok roh. Nyak ho mi nyan, lôn jak bak teumpat meupok sinyak lôn tu. Oh, gét. Jadi bèk jak lé jak cok roh. Nyak ho mi, jak cok roh. Pat roh, bak jalan. Pat that, neucok neuphon, culok keu sa kau di lom. Geunyang jak cok roh jalan. Hana roh. Teungku tajak cok seumangat. Cinta nyang kiban seumangat. Soal jika kita ditanyai orang kita, bagaimana semangat itu, jawab bahwa, kiban seumangat. Nyang bina Allah tu. Maya jak cok udah di. Ka bohong teungku ka meunurot jak cok. Nyan, bro, banyak nyan lakèe meu'ah, walaupun posisi nyang deungoe ureueng agak umu leubeh tuha daripada lôn, lôn nyang sampaikan leubeh muda, nyoe kon bicara umu, bicara asoe kitab. Kon bicara umu lé, bicara asoe kitab. Untuk umu tu uyuek ka banding-banding lôn. Meunyoe tuha leubeh tuha droen pada lôn. Lôn mantong umu muda. Cuma nyoe penyampaian hukum ini. Teukeudi ka lheueh neudeungoe, jeuet keu bahan ulang kaji. Oh, teukeudi gohlom neudeungoe, mungkin jeuet keu ileumèe. Tajak bak jalan jak cok roh. Dan binéh jalan teukeumunyueng cok breueh padé peuduek eumpang saboh keu lok, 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 nah, yulok roh lam bang. Nyan dum na ka desya. Hah? Hai Teungku, inoe nyoe ka neupeugah, meunyoe hana tiak cok Teungku nyan malam ipeudeuh lom. Nyan meunyoe masalah ipeudeuh penampakan nyan hana lôn meudawa. Karena penampakan setiap ureueng meuninggai meudarah, tetap Iblih maén bak darah nyan. Seupôt darah, kurutum po mata. Darah tu mata aspal. Nyan ureueng dalam trok Iblih ka trok. Awai trok Iblih na, icok darah nyan, icok maén-maén darah. Ya, icawo-cawo darah, ya rahu bak muka, muka droe, bak badan droe, seupôt darah. Seudarah si A, nanti malam si A di persis si A nanti. Mana hidup droe punya jalan, meuhôi lom. Balong. Balong. Long lam long long. Sayang keu lôn. Tasangka nyoe ulôn. Tawar lah tu. Mak bunoe lam long. Ka, peue pasai mak lam long sedangkan mak bunoe ka lheueh seumayang mayat? Nyang keuh nyan tujuan Iblih neupeusesat tanyoe. Tujuan Iblih neupeusesat tanyoe. Maka dikeumpa. Droe Teungku kiban cara jih bèk lé cok roh lé, bèk. Meunyoe pingin nak jak bak jalan lom, jak jeuet, tapi bèk lé mé-mé nyan. Tung seumayang aju i rumoh, pakat ureueng-ureueng malém adakala teungku-teungku imum, jak bak teumpat meupok dong binéh jalan. Dong binéh jalan, kiri kanan, adakala dong siblah jalan, neubaca, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Baca ubé-é di nan bak dong. Dong bak binéh, bèk neudong bak teungoh, ka ipok saboh teuk. Adakala neubaca surah Yasin, neuhembuskan dalam ié, neucok ié, neusipreuk-sipreuk bak teumpat keujadian. Tapi meunyoe na ék leumo nyan bèk neusipreuk, karena ié nyang ka teuhembuskan ayat Quran itu hana adab dalam najis. Jadi, supaya insya Allah meunyoe ka tatem baca bak teumpat keujadian, insya Allah untuk malam hana lé penampakan. Hana lé deuh-deuh nyan ka tatem baca nyan, insya Allah. Ha, maka jih roh, sidroe ureueng saboh roh. Meunyoe ureueng maté, roh teubiet. Meunyoe ureueng teungeut, rawon teubiet. Meunyoe ureueng maté, teubiet roh. Meunyoe ureueng teungeut, rawon. Nyang keujeuet karena rawon iteubiet rot bulèe keuneng. Asai ka taéh mutlak iteubiet. Nyan watèe ka iteubiet, imeu'en droe. Wéh, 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 meurumpok ngon bui. Beujeuet tanyoe lam kama. Kenapa? Apa? Milék ibu. Bèk bui-bui jak lôn buat seumpéng. Lôn keuneuk nyan jican seumayang lé bui. Jadi rupanya tanyoe rawon tanyoe ilek bui. Na nyang rawon mupok ngon pungo. Na nyang model teungoh teuéh, na nyang teukhém. Teungoh-teungoh teukhém. Heh, dia senyum. Na tapék, puhi malam-malam nampu. Malam khém lôn nampu, hana tanyoe. Rupanya rawon meurumpok ngon artis. Ai jok bungong heh, khém. Meunan tan. Jadi, nyang peureulèe peugah, meunyoe teubiet rawon, teungeut, meunyoe teubiet roh, maté. Alam arwah, bapak roh Nabi Muhammad, bapak jasad Nabi Adam. Bapak roh Nabi Muhammad, bapak jasad Nabi Adam. Watèe bertemu roh dengan jasad, geukheun nafsun. Roh, jasad. Dua. Nyoe roh rot wie, umpama, nyoe jasad, roh rot uneuen, jasad rot wie. Watèe ka bertemu roh dengan jasad, geukheun nafsun. Nafsun diri, diri. Itu watèe ka jeuet keu nafsun, baru timbul hawa. Geukheun hawa nafsu. Hawa nafsu. Nyang keujeuet watèe ka bertemu roh dengan jasad, jeuet keu nafsun. Nah, watèe ka jeuet keu nafsun, timbul hawa. Hawa heuet pingin, geukheun hawa nafsu. Nyang keujeuet meunyoe nafsu nyoe tapeuturot sabe-sabe, ijin na lhèe boh nafsu. Nyang peutama, nafsul amarah. Keudua, nafsul lawwamah. Nyang keulhèe, nafsul mutmainnah. Jadi, meunyoe nafsu nyan tabi sabe-sabe, peue-peue nyang lakèe tapeuturot, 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 nyan nafsul amarah. Nafsul amarah, nafsu Iblih. Nafsu Iblih, nafsul amarah. Saat cah hana peue-peue beungèh lé. Gara-gara ôk sineuk lam bu, bubu ipo u luwa. Nyan ureueng meuiblih nyan, meuiblih. Makanya meunyoe ureueng beungèh sabe-sabe meuiblih ureueng nyan. Meuiblih. Karena nafsul amarah saja. Pantas amarah nyan, tapi ubat beungèh hana. Beurangkaho rumoh sakét jeuet neujak neulakèe ubat beungèh hana. Paléng-paléng ibi ubat peunenang, ubat pungo. Kau kan ubat, kau ubat beungèh deh. Ubat peunenang. Habéh peunenang beungèh lom. Nyang keujeuet geutuléh lam kitab, ubat beungéh na limong boh. Ka tadeungoe kadang teuh padan teru beungéh geugoe rumoh. Nyang peurtama, masa beungéh neudong neuduek, nyan insya Allah puléh. Pok ringan ubat. Oh kon, bèk pike ringan. Tanyoe, tanyoe kan meunyoe tadong ateueh papeuen. Beungéh mita tanoh. Karena makin toe deungon tanoh, makin gadôh beungéh. Karena tanyoe asal jeuet bak tanoh. Jadi makin dekat deungon tanoh, makin gadôh beungéh. Makanya meunyoe kira kan paké-paké, balek-balek jeuet lam tanoh. Gadôh beungéh. Jadi meunyoe ka tabalek-balek, ka icok lé ureueng, boh beudôh, hana beudôh lé, ha. Makanya nak miet asalkan klik, balek-balek jeuet, ka sayang kan? Nah, tengok mana miet asalkan miet tanoh, sayang miet. Nyang ka balek-balek lam tanoh, nyan dudoe ka lalai. Mamak tanoh mana? Nyang klik-klik hana lé ka lalai lam tanoh. Makanya, meunyoe makin beungéh, makin dekat ngon tanoh gadôh beungéh. Karena asal jeuet tanyoe bak tanoh. Nyang keudua, ubat beungéh, minah saboh. Minah saboh, asai ka beungéh minah saboh. Meunyoe tanyoe suami, karu ngon peurumoh, sai cah hana mampu. Ngon pun bum, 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 ureueng inong lagèe mama. Ureueng inong dua kuat. Pertama kuat nafsu, kedua kuat mulut. Jadi, meunyoe adu mulut ureueng inong, lalu hai keumah. Kuat mulut ureueng inong. Meunyoe geuteumé meudawa, payah bungkôh bajèe. Bu, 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 bu. Oh, ya Allah, hana geupiyôh. Sidroe di rumoh leumbô tipu sidroe, dapèk rumoh sidroe, dan magun sidroe, daerah bajèe sinyak sidroe, jaga sinyak sidroe. Dan magun sidroe, sinyak, gantung-gantung, bak pruek, bak rhueng, lagèe ureueng ka jameun rumoh sidroe. Pèk-pèk pun. Nyan tanyoe ureueng agam, meunyoe peurumoh ka pèk-pèk, nyan minah laju. Cok honda, hu aju luwa bèk udeb ilèe. Hu tulak ilèe. Nyang ureueng inong deungon pèk-pèk, jingok ada pèk-pèk, lewat. Nyan tak udeb mana, tak udeb yuk. Nyan tak guna, payah plueng saboh. Nyan tak beutôi ilmu, ujong-ujong teumaleu. Nyan tu watèe ka puléh beungèh, ka SMS, oh. Nyan habéh saboh. Kan memang ka taturi ureueng inong tu kira-kira meusijeuem ka sang ka puléh. Kadang nyoe ka gadôh ka puléh. Ha, taduek-duek ju nyan saboh. Nyoe jameun pakai WA, WA saboh. Lôi geudong. Ada au jeuem nyan ék mata bak bodé nak uloe. Nyang ibalah, hana pernah mancing-mancing, sakét até ureueng puléh. Apalah lom, kong sakét até tetap sakét até, nyoe ék mata bak nak bubuo. Lheueh nyan nyoe pat na sakét kadang pih na, keadaan ujong-ujong, ujong biasa mangat. Nyan trép dibalah, dudoe balah. Hom neuh. Nyan nyoe ka hom neuh, berarti ka jeuet woe. Ka turi dah ka jeuet woe. Nyan bloe ju martabak bodin meulhèe boh. Bèk bloe saboh, pakai lom tu. Bloe ju meulhèe boh, puwoe. Assalamualaikum. Salam. Payah teumui. Umi empat martabak, bèk munyi-munyi that. Nyan lalu peuduek wéh aju, bèk jak duek di nan, bèk sapa-sapa ilèe ngon karu. Nyan tamong di lam kama, nyoe gohlom seumayang, jak seumayang, ada kala jak éh ju lé. Nyan bak dapu, iréng ngon sendok meuteupèh, meukeuting han. Tajingok juga ôn nyan. Beungèh-beungèh, martabak abéh. Nyang beudôh peurumoh, kalau teupeu-teupeu ya éh, teungoh éh pinan lakoe, ka julang juga lakoe. Peue na? Tak tanyong. Peue tanyong? Ando martabak. Itu. Faktor mangan. Ah, tidak kau. Nyang keujeuet ubat beungèh minah saboh. Minah saboh. Nyang meunyoe neupeuturot duek inong paké jojôn keumaleu. Cit duek hana patéh, nyoe turot dulu. Ulang tu tampa ka teupeu ka ci, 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 ba, nampak. Mana yue ureueng beungèh mi beli, kenapa dia yue pipi tampa tu? Petai kali tampa baru beli. Nyan na peugah di boh-boh. Upo lom mi ka keumong. Kira nuri nang ya lakèe tampa lakon meuratéb. Aku tampa ka teupeu droe. La ilaha illallah. Ingat, aku kena meninggal, kau kai pingsan tu. Baik, ada kala na duri dudung. Buon duri. Aji meunyoe buet rot di tanoh, ci neucok kayèe neupura-pura apoh. Ibot jaroe buet. Ibot jaroe mata mèk-mèk na. Sayang harôh dapoh. Kira nuri nang asa ka lhèe poh neubot jaroe mèk-mèk mata na poh lé. Neupeugah lutông di siat nyan bèk poh lé. lé, seuneutiah jih sayang nyoe na. Nama leumo, hai po lé sayang. Nyoe kan, ci, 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 nyoe dia teuga. Ci, ci, hana turi lôn inong dasan, mai deungoe nyan lé pasal tu. Bèk meunan, bèk ekstrim that masalah. Ureueng beungèh bèk dekat-dekat, meunan apa? Ubat beungèh kana dua kan? Pertama, ya dong duek, kedua meunan apa? Nyang keulhèe. Abang nyang, nyang keudua nyan meunyoe beungèh teumpat-teumpat, ujeuen teubalik. Ulôn taleuek lhèe ka. Ah, nampu. Tu até taleuek lhèe. Lhèe lôn kumpat kana hèk. Oh. Nanti kami nah, bagai nama, ben dua ina. Nyang geupulông kan taleuek lhèe, tu nyak empat laén baru 2 buleuen. Nanti ingat ni, tak sayang. Baru keulakon, "Kumayang pih sayang." Ya Allah. Tang ilôn golom keurumpok, surah jeuet mayang bak teumaleuek golom keurumpok. Nyan meunyoe ka iteubiet su lam rukun kah peutaleuek lhèe hana lé kabeh. Sabab taleuek lhèe lhèe macam tu. Contoh, kheun di saboh linto kheun bak dara barô, "Kah ka kutaleuek, kah ka kucre, iem, kah ka kucre, iem, kah ka kucre, iem." Lhèe goe kheun lam saboh watèe di iem-iem. Nyan hana lé kabeh, ban lhèe ka ijak hana lé. Nyang keudua, taleuek lhèe, "Kah ka kutaleuek lhèe," kheun kabeh. Nyan ban lhèe jak hana lé kabeh. Nyang keulhèe saboh teuk, "Kah ka kutaleuek siribèe." Nyan aleuh gleh ulok-ulok saboh teuk. Masa taleuek lhèe peuduek siribèe, cah lah berarti. Teungku teungoh ijah, kureueng taleuek, adak teungoh ijah kira. Tak teungoh sakét, teungoh sakét até, beungèh that rumoh, rhot taleuek. Anak ku mayang-mayang. Teuma nunggu ka lheueh taleuek lhèe, kiban cara bumoe lom ngon inong nyan. Kiban cara. Baru jeuet woe lom meunyoe ka lheueh taleuek lhèe, mita wong peng hu. Oh. Ah, hukum. Ka jeuet mita wong peng hu, hanya sangsui, sangsui, utama lé. Di hanya-hanya jih lé, baru taleuek jih, baru meukawen. Peutakot lé di hanya hai tem taleuek, ingit-ingitlah mereka itu. Lé meunikah bulat keudeh Malaya belum. Tanyoe gampông tinggi ngon model. Makanya abang-abang neuteumike dilèe sigohlom ucapkan kata-kata tadi. Karena Iblih paling rayeuk lheueh cre. Sigohlom cre hana rayeuk Iblih. Lheueh meupisah, pah raya itu. Timbul rasa sayang, ka ini itu, boh jantung hati, keupeue lom hana lé. Makanya adak beubeungèh that beutôi. Apa, Bang? Apa, Bang? Ingat ku meunggah manyang. Abang jadi gagu meunggah manyang ya. Nyang keujeuet bèk mayang-mayang teumaleuek. Teumaleuek hana istilah mayang. Keu maén pék-pék nyan. Ha? Keu maén moh-moh buet nyan. Nah, makanya meunyoe beungèh minah saboh. Nyang keulhèe ubat beungèh. Uduk, uduk. Asai ka beungèh neuteuh seumayang puléh. Teungku, lhèe goe ka uduk hana puléh, culok lam bulah. Culok lam bulah. Lam bulah. Keupeuet ubat beungèh, azan, azan. Puléh. Jadi azan puléh. Inong pat kong, bu, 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 bu. Datang sampai, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Wah, ada apa-apa tu? Ureueng beungèh, yue azan. Hana puléh, tamah lom. Ha, ha, nyang mampu pih. Ha, boleh nanti. Azan. Teungku, lôn lakoe beungèh, jok padai lôn. Ureueng inong jeuet azan khusus bak lahé bayi. Nyan pun meunyoe hana ureueng agam. Paih lahé bayi lam kama melahirkan ureueng agam meusidroe tan poh 3 malam. Nyan neucok bayi neumueng azan lé droe laju hana ujeuen. Cuma khusus bak lahé bayi bèk na mubuet gata. Bèk teungoh hana ibu-ibu, ka droeneuh. Jeuet teungoh udeb jumit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geuem bingung, ka kiamat. Bèk azan ureueng inong inan, nyang jeuet azan ureueng inong bak lahé bayi, nyan pun meunyoe hana ureueng agam. Meunyoe hana ureueng agam, pih jeuet, meunyoe hana ureueng agam. Inoe hak uroe-uroe teuka lheueh azan. Itu orang mencet. Pak, saya rokok. Ngon kawan lah, bèk gadoh-gadoh, abah. Abah kena jadi sebab. Empat nyak kalau hei agam kan. Nah, kalau pada ilung, ka baca ayat-ayat pendek nyang ada Yunus. Ka balian nami pada hei baca ayat pendek. Yue bak linto, baca ayat pendek. Linto pih bicara, duduk aneuk bayi jalan lemong, ayat pendek, ayat pendek, ayat pendek. Nyan tok linto balek peuéh jih beuneumai pada tu. Linto hanté buleuen. Maksud ayat pendek, qul, qul. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad. Nyan maksud ayat pendek. Baca ayat pendek, nyan iplueng Iblis, Ummu Sibyan. Nah, nyang keulimong ubat beungéh, peudong droe bak makam syuhud. Peue makam syuhud? Pandang aju lam bumoe nyoe mandum buet Allah. Berarti nyang peumét-mét bibi peurumoh lôn kheun keu lôn, Allah. Nyang peuteubiet su lam rukung peurumoh lôn kheun keu lôn, Allah. Nyang meupép-pép bibi peurumoh lôn keu lôn, buet Allah. Berarti lôn hana beungéh sabab buet Allah. Jadi meunyoe meunan tapeudong droe bak makam syuhud, hana beungéh. Nyan meunyoe makam nyan idong payah laju. Nyan idong bak beungéh. Bukan lé, alam arwah. Dari alam arwah Allah geupinah tanyoe keu alam rahim. Alam rahim. Maksud alam rahim itu mah? Bak ureueng inong kan? Maka pruet ureueng inong leubeh lagak ketimbang pruet kamoe agam. Maka nunggu, karena ureueng inong na geuseubut dalam Asmaul Husna. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, dan seterusnya. Rahim, rahim nyang pat lam kandungan mak. Peue makna rahim? Gaséh sayang. Mak tanyoe watée kandong geutanyoe geupajoh sambai. Ueng sambai mirah, subhanallah. Tapi mak hawa sambai geupajoh sampai ladôh teungoh kandong geutanyoe. Tapi watée troh lam pruet, sambai ngon aneuk dilindong lé rahim. Aneuk dilindong lé rahim supaya bék meusapat ngon sambai. Meunyoe hana dilindong lé rahim, meusapat aneuk ngon sambai, watée lahé mirah murah. Mulia that Allah menjadikan rahim di dalam kandungan mak untuk dilindong aneuk. Kiban aneuk lahé beulahan Timur Tengah. Kiban suasana subum di Timur Tengah. Tapi aneuk lam kandungan ureueng Timur Tengah tak ada panas. Kiban beulahan barat keudeh. Dalam masa watée trok musim salju, tapi dingin sangat mendinginkan. Tapi aneuk lam kandungan tidak dirasakan dingin karena dilindung oleh bernama rahim, gaséh sayang gitu. Ha, makanya nyan rahim mak. Allah Maha Suci Allah, tanyoe geupeuduek lam kandungan mak, tanyoe tapajoh makanan kuto mak. Tanyoe taduek lam kandungan mak teupeuet 40 sapeue? 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging, 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging. Lhée goe 40, padum ploh? 120. Padum buleuen? 4 buleuen. Watée seumanjak mani, neukheun lé Allah bak malaikat, "Ya malaikat lôn, cok tanoh bacut jampu dalam mani kam ayah. Cok tanoh bacut boh dalam mani kam ayah." Teuntang toh tanoh geucok inan kubu watée meuninggai. Inan kubu. Hana jeuet keu mustahil, bék na pike, "Ilôn teungku, ilôn di gampông Meuria nyoe ka lheueh na tanoh-tanoh, ilôn ka siap, insya Allah teungku nyoe ka na nyoe. Tanoh kuburan ayah rot uneun, kuburan lôn rot wie." Meunyoe droe meutuléh kubu di Langsa, teutap keudeh kubu. Oh, mungken teungku, ilôn ka na aneuk cucoe lé nyoe. Iradana ghairu iradallah. Keuheundak tanyoe beda dengan keuheundak Allah. Maksud meunoe contoh. Droeneuh reuncana neujak u Banda Aceh. Reuncana neujak Banda Aceh. Ka lheueh boh bajée-bajée langkah ka siap menuju untuk Banda Aceh. Rupanya memang moto meulaju Banda Aceh, ka trok Lhokseumawe. Trok Geurugok malam mupok leumo moto. Iradah droeneuh menuju Banda Aceh. Iradah Allah Medan. Iradah droeneuh u Banda Aceh. Reuncana tanyoe Banda Aceh, tapi lam iradah Allah Medan. Trok keudeh u Lhokseumawe lewat, trok u Beubok mupok leumo. Mubalek moto droen patah apa? Patah itu. Icok lé ambulan lam masa pingsan nyan jipeuh plueng keudeh Medan. Troh Medan, droeneuh mantong lam masa koma, gohlom sadar diri. Ban dua uroe jaga, Pak lôn. Medan, bak rumoh sakét Adam Malik. Ubit lôn keunoe, lôn kujak Banda. Trok u Beubok mupok leumo. Droen patah apa mé keunoe. Nyan le iradatuna ghairu iradatullah. Lam kehendak, kehendak tanyoe beda dengan kehendak Allah. Makanya meunan keuh abang-abang nyang na galak kurineueng, bèk abéh-abéh that. Watèe geupake lé Allah keu ngon sinang nyan, beutôi pih ada jidroe kuat pada jalan. Karena Allah awalu, segala sesuatu awai bak Allah. Allah wal akhiru, segala sesuatu akhé bak Allah. Bak tanyoe cuma berencana, lôn 2022 lôn nikah ngon jih, tapi geupake lé Allah kon ngon jih. Karena jih nyang tanyoe rencana, lam ileumèe Allah, jih nyan ka ada tanyoe. Iwoe ureueng ipat di Blang Bladeh, iwoe ureueng di Paloh Gadeng, pat nyang lakèe. Di ayah tuan, di mak tuan, bak geukalon teungku tan geupeudingoe lé. Muplak geutem, nyang bunoe nyang jok bu gureng, nyang bloe rok, nyang bloe encim, nyang intat martabak kokoh dua malam. Ah, tinggi-tinggilah mereka itu. Makanya, meunyoe galak teungku ureueng, bèk abéh-abéh that. Karena watèe geupake lé Allah kon ngon jih, bèk sampai payah jih bak. Kali mana si adik-adik nyang inong? Ya, jodoh tak akan ke mana. Eh? Walaupun ke ujung dunia tetap itu. Donya ka ubé sandeng, maka cit teuling beutôi keu dia saudara. Nah, mana? Iradatuna ghairu iradatullah. Kehendak tanyoe beda dengan kehendak Allah. Meunyoe memang tanoh langsa, tetap kubu langsa. Hana tameudawa. Kaji lalu na wasiat, watèe keuneuk maté, cikam lé. Ada kamu, kamu na. Nyan ka hôi nyoe. Keunoe padub aku mandum. Peue na, ya? Nyang berarti-rati. Padub aneuk mandum. Peue na? Nyoe maté-maté lôn. Ka tanam lôn keudeh u Brastagi. Ubit keudeh jiôh that ka jeuet inoe, ju inoe di Meuria, di Simpang Muling ka jeuet inoe. Ubit Brastagi lupiah. Meunyoe tan taseumayang dan meunoe kan cedok tuwöng. Nyang maté-maté lôn, ka tanam lôn, ada uneun rumoh, ada uneun rumoh mogok. Gimana nak kubu kena mogok? Kuh rak uye sama cit, jak turut bagi angkon-kon. Maté-maté lôn, ka tanam lôn, keudeh u Jawa Barat. Soe apa? Mudo dan ada ikhlas. Hana milék, tanom dunia meuria kira ju Jawa meuria. Kecuali na wasiat nyang mungkin tapeuturot, peuturot, nyang mungkin ék taturuti, peuturot. Nah, meunyoe maté-maté lôn kan, ka tanom lôn di bak sipu nyoe, di bak saôh nyoe. Nyan mungkin tapeuturot, rot tabat toe. Nyoe maté-maté lôn, bèk ka tanom ka kupah lam kulkas nyoe. Ka peuki nyang boh rien. Angkon-kon wasiat. Nyang nyoe-nyoe mantong wasiat nyang kon-kon. Makanya, wasiat meunoe, nyoe maté-maté lôn, kaboh kafarah beuh, kafarah seumayang, alèh nyan fidyah puasa, fidyah takhé gata puasa, kafarah sumpah, kaboh keu lôn beuh, kasayang keu lôn nyan beuh, le tinggai puasa lôn jameun, watèe bukan lôn peugah. Geujak mak le tinggai puasa nyang hana geutada. Dobol-dobol, meudidih-didih tinggai kada puasa. Maka jih mak nyang meunyoe na ureueng syik ka geuwoe bak Allah, boh, boh beuh. Nak na boh, boh beuh inoe dan tinggai ureueng. Nah, nah. Boh beuh na tulak kafarah. Nah. Ha, tulak-tulak beuh. Na ureueng peugah nyan, "Oh, nyan hanjeuet nyan, bid'ah, hana peubuet Nabi." Nyang wafeuet Nabi, mungkin ka tulak beuh lé Abu Bakar. Ureueng mantong kon, keunoe peusangkot lé. Meunyoe hana geupeubuet lé Nabi, hana peubuet. Tentang Nabi watèe baca khutbah na geumat mikrofon. Nyan dum ureueng di Aceh mandum baca khutbah pakai mikrofon. Nabi na geumat mikrofon. Neuwoe bak Allah Abu Paloh Gadeng nyang mantong di pandangan mata dayah. Hana lé geulantoe nyang sama ngon Abu. Na miyueb nyan hana sama. Neuwoe bak Allah tolong Abu mantong beulak. Hana lé geulantoe nyan. Neuwoe bak Allah Abu Bakungan, hana jalan doa nyan. Neuwoe bak Allah Abuya Jamaluddin Wali, hana jalan doa nyan. Neuwoe bak Allah Abuya Muda Wali, hana jalan doa nyan. Meuninggai bupati, gohlom meuninggai ka na iduek lagi. Ureueng carông ramé, ureueng malém tan. Makanya, beda that ureueng malém ngon ureueng carông. Ureueng malém ka meuninggai mantong jih geupeusaho ureueng, ureueng malém. Inan tanda. Ureueng malém, gobnyan ka meuninggai mantong jih geupeusaho ureueng. Kiban cara teungku, kubu ureueng malém sepanjang masa dikunjung ureueng. Nyan tanda kubu ureueng malém. Tanyoe watèe udép sagai jeuet tapeusaho ureueng, pengumuman ka jeuet nyak cok péng BLT. Nyang keu jeuet tapeusaho ureueng nyang udép. Lheueh meuninggai tanyoe, meusaboh manusia dan trok bak kubu tanyoe. Teukeudi na lewat, baca ayat kursi lom. Keupeue baca ayat kursi? Ngeri kuburan. Tapi meunyoe kubu ulama, kubu Malikus Saleh teumpat dekat ngon tanyoe, kubu Syiah Kuala, Po Teumeureuhom dan kubu-kubu ulama-ulama nyang ka luwa bak Allah, watèe trok binéh kubu adem, rasa senang, bahagia keudeh. Watèe trok binéh kubu meunoe-meunoe biasa. Gitu. Gitu. Makanya beda ureueng malém ngon ureueng carông. Ya, Bang. Oke lé, Bang. Jadi, taduek lam kandungan mak, semenjak tanyoe 40 uroe mani, mani. Mani suci, tapi hana menyucikan. Mani suci, tapi hana menyucikan. Maaf, maaf, bencana ya, Cik. Dahsyat. Ilat luat, ilat luat. Teungku ulôn hana luwa, jih droe hana luwa, luwa. Hanjeuet huköm ateueh juziah, huköm ateueh kuliah. Umum ureueng luwat mani. Na sidroe hana luwat, hana huköm deungon nyan. Nyang namun mani hanjeuet jeuet, karena nyan mani suci, tapi hana menyucikan. Teukeudi keunong ija krong, jeuet bawa salat. Keunong bajèe, jeuet bawa salat. Nyang hanjeuet teulan mani. Tanyoe dari seumpal mani jeuet dalam nyan. 40 uroe mani, 40 uroe darah, 40 uroe daging. Watèe taduek lam kandungan mak, tanyoe tapajoh kotoran mak, darah kuto mak tapajoh. Ngon peue tapajoh? Maha suci Allah, maha leumbut, geuyue pajoh darah kuto mak deungon taloe pusat maséng-maséng. Tanyoe lam kandungan mak babah teutôp tanyoe lom. Hana teuhah bah teuh. Tapajoh darah kuto mak ngon taloe pusat. Tahisab, tahisab, tahisab ngon taloe pusat. Pakon teungku han geubi pajoh ngon babah lam kandungan? Karena babah nyoe teumpat berzikir kepada Allah. Karena lidah nyoe teumpat menyebut-nyebut Allah. Karena lidah nyoe teumpat menyebut-nyebut nama Allah, bèk kuto lidah deungon darah kuto, maka Allah neutôp lidah, neutôp babah, neuyue pajoh makanan deungon taloe pusat maséng-maséng. Watèe lahé u donya, barô geupeuhah babah. Pakon? Karena ka beutemu makanan haleue, dan makanan haleue air susu ibu. Nyan makanan haleue. Maka watèe lahé u donya, geukoh taloe pusat, geupeuhah babah. Han, nyang hana geukoh taloe pusat, tapi leuhah keu taloe binéh. Meuhu taloe pusat. Taloe pusat nyan ngon hisab makanan lam kandungan. Maka, geuyue koh balek, geupeupeuhah babah beutemu makanan nyang haleue. Beutôi. Maka dari sinan timbullah hukum fikah. Aneuk manyak nyang gugur di bawah 4 buleuen. Aneuk miet lam kandungan mak di gugur, tapi umu kandungan 4 buleuen u yup. Boleh saja 3 buleuen, boleh saja 3 buleuen siteungoh, boleh saja 3 buleuen 50. Boleh saja 3 buleuen 20. Pokoknya nyang 4 buleuen ka lheueh tamong. Nyang 4 buleuen ka lheueh tamong. Gugur bayi nyan. Nyan cok bayi nyan keunong dua boh huköm. Balot, tanom. Karena gugur jih di miyueb 4 buleuen. Dua, bayi nyang gugur di ateueh 4 buleuen, di bawah 6 buleuen. Di ateueh 4 buleuen, di bawah 6 buleuen. Kalon bayi nyang gugur nyan, meunyoe bayi nyang gugur nyan hana tanda-tanda udeb, hana tanda udeb lagi, nyan cok bayi nyan seumanoe peugafan tanom hana seumbahyang, karena bak jih hana tanda-tanda udeb. Dua, tiga, bayi nyang gugur di ateueh 4 buleuen, Boleh saja 5 buleuen, boleh saja 6 buleuen, boleh saja 7 buleuen, boleh saja 8 buleuen. Gugur jih, meuninggai. Bayi nyan hana nyawöng, laén leungkap. Laén leungkap. Cuma nyang hana nyawöng. Nyan huköm ateueh bayi nyan sama lagée huköm ureuëng tuha. Seumanoe, peugapan, seumayang, tanom. He, peuet. Darah nyang meucak, tatanom leubeh göt neuboh tak masalah. Tapi leubeh aula neutanom darah nyang meucak. Mungken tanyoe adoe. Nyang keu lom nyoe lhok tatanom adoe, hana jipeugah haba nyang ateueh. Urusan adoe ngon nyang ateueh. Aneh-aneh pikiran ureuëng lam gampông. Hah? Ka sabab dari nèk-nèk kon. Ureuëng lam gampông teuka peubuet yo-yo tanyoe. Watée pesta itu ujeuen mita luweue linto tiek di gampông, soe luweue nyan? Nyang luweue piang bukah-bukah ngong. Oh, urusan ujeuen nyang luweue brok nyan dia dah. Padahai barang nyang mungkin hana dibekas dengan kuat dan tabiat. Nyang luweue ka barang mungkin nyan. Keupeue dak tiek luweue di gampông, hana urusan di luweue brok ngon ujeuen. Haba jih meukeuleuh. Nyoe buleuen Safar, nyoe buleuen bala, nyoe buleuen beuncana, nyoe buleuen pulan, nyoe buleuen pulen, ulôn raja. Padahai Nabi Muhammad geupeunikah Saidina Ali ngon Fatimah Zahra buleuen Safar. Geupeunikah Saidina Ali deungon Fatimah Zahra buleuen Safar. Ai dia dak peugah nyang buleuen musibah. Meunyoe buleuen musibah, peue jeuet Nabi peunikah Fatimah Zahra ngon Saidina Ali buleuen nyan? Nyang geukheun uroe musibah, uroe tapeubuet maksiet, nyan nyang uroe musibah. Uroe peue tapeubuet maksiet? Uroe Hameh, uroe Hameh musibah deh. Uroe Jumat tapeubuet maksiet, uroe Jumat musibah begitu ya. Karena uroe nyang talakukan maksiet, nyan keuh nyan uroe musibah. Nyang laén mandum uroe lagak bak Allah. Buleuen mandum lagak bak Allah. Cuma, oh, talakukan, cuma bak buleuen Safar diperbanyakkan sedekah. Sedekah. Banyak sedekah dapat menolakkan bala. Nah, alam rahim. Taduek lam kandungan mak, 40 mani, 40 darah, 40 daging. Berbentuklah. Berbentuk. Dalam berbentuk, 4 buleuen, 40, 40, 40, 40, 90 uroe, geutreun malaikat. Neupeurintah lé Allah malaikat, "Ya malaikat lôn, catat pada bayi nyan." Maka neutreun malaikat, neucatat di antara dua bola mata, bak teungoh. Udah dicatat, kematian pajan, rezeki padum, syurga neraka, celaka bahagia. Nyan ka lheueh geutuléh di antara dua bola mata. Makanya rezeki hana ragu lé, barang ka lheueh geutuléh. Abéh rezeki maté. Maté. Kok le pengusaha, saudagar kaya-kaya meninggai, tinggai moto, tinggai kebun, tinggai blang, tinggai meuh, tinggai toko, tinggai dan tinggai. Karena nyang meutuléh kon ata nyan, nyang meutuléh ka abéh baju. Makanya bicara rezeki adak neumita leubeh, han leubeh daripada ka lheueh meutuléh. Neuculok ulée lam tanoh neumita han leubeh barang ka lheueh meutuléh. Aci ngieng kata nomor ang tentang rezeki. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Ya Allah, neubi keuseulamatan agama lôn. Wal afiyata fil jasadi, neubi beuseuhat jasad lôn. Wa ziyadatan fil ilmi, neubi beuleubeh bak ileumé lôn. Wa barakatan fir rizqi, neubi beubeureukat bak rezeki lôn. Nyan, pakon bak ileumé yue lakée leubeh, pakon bak rezeki yue lakée beureukat. Karena rezeki nyoe memang barang ka lheueh meutuléh, adak tamita leubeh, hai tem leubeh. Nyang keujeuet, nyang jeuet keu peutanyaan, nyoe tanyoe nyang teuduek-duek malam nyoe teumasok lôn padum sapoe teuk rezeki lagée. Hana meudum kan? Ka lagée tatudum, inoe kon kayok. Ikheun ngon, pakon leuweuh. Rezeki hita tu. Tak doh mi, bèk. Bah nyan tinggai hita. Nyoe habéh na maté rokok. Hana teuduek. Nyang keujeuet, asai ka na pengumuman ureueng maté, nyan menandakan bahwa rezeki nyang meutuléh keu nyan ka abéh. Walaupun lheueh maté geuh nyan, tinggai moto, tinggai toko, tinggai keubun, tinggai harta, tinggai jabatan, tinggai dan tinggai, nyang tinggai nyan kon ata gobnyan, ata gob. Nyoe nyang cukup sakét nan teupeue, tinggai seumayang, tinggai puasa, tinggai jak beuet, tinggai meuzikir, tinggai seulaweuet, bak tajak lét-lét nyang hana meutuléh. Cukup sakét. Kok le tinggai seumayang gara-gara bak jak u blang. Kupiké geuh nyan u blang nyan ata geuh nyan, rupanya nyang meutuléh kon u blang. Peue sakét, peue sakét. Ban maté tanyoe, tinggai dan tinggai, nyang nikmati gob, tanyoe lam kubu, nikmati keunong gob. Makanya sadarlah sigohlom tawoe bak Allah. Nyang ka sadar, rezeki ka lheueh peuet macam. Pertama, tiep-tiep udeb Allah bri rezeki. Dua, han maté dilée meunyoe gohlom habéh rezeki. Tiga, meunyoe ka jatah tanyoe han jatah gob. Empat, jalan usaha ata Allah. Nyang jeuet keu bidan, nyang jeuet keu doktor, nyang jeuet keu camat, nyang jeuet keu bupati, nyang jeuet keu gubernur, nyang jeuet keu teungku, nyang mandum nyan kon jabatan tanyoe nyang tanyoe bri, tapi ata Allah bri. Meunyoe Allah hana geuneubri jabatan, teungoh tajak kuliah keupeue pungo. Teungoh tapasoe skripsi, teueng lam ulée dulu. Reuneng dulu. Nyan cok skripsi mé-mé di jalan. Peugah haba sikét kampung. Cok lé ngon mitang-mitang, culok-culok lam punyueng that lé nyoe. Rumpok lé leumo, kaprek that leumo. Memang Allah hana geurida untuk jeuet keu bidan. Maka nyang ka jeuet keu jabatan, bék sombong, ingat jabatan nyan ata Allah. Ingat jabatan ata Allah. Maka selama na jabatan, bantulah agama Allah. Bantulah agama Allah. Ya, yang pertama, tiep-tiep udeb Allah bri rezeki. Asai meumet-met lam donya nyoe teutap na rezeki. Hana le dit. Hana le dit. Ya, rezeki teutap na. Teutap na, bék ragu, bék bimbang. Teutap na. Nyang keudua, meunyoe ka jatah tanyoe han jatah gob. Makanya nyang meukat-meukat dalam jalan bék peuke-peuke. Lalu kana nyang meukat-meukat gorengan, teuh jagong, konyang ureueng teuh jagong. Nyan watée idong meuto keudeh bak ujong jih, ka pép-pép bak likot. Cit keudeh idong, ka bak ideh muda, ka bak ideh teubai li. Misalnya ureueng tuha, ka bloe tan, ka pép-pép ureueng aneuk buah. Padahai meunyoe keuneuk jatah droeneuh, moto sagai idong bak ujong, itanyong sikrek lé awak moto. Kak, na bada pisang kleueng? Aku bak lôn hana, bak lôn pisang awak mandum. Nyang na pisang kleueng kan, lipat likot bak kak nomor 2 jih. Uma payah dua trek moto, hana pun lagi péng mantong jih royak tu. Cok péng 10 ribèe, nanti bada pisang kleueng. Keusok, cok bak moto nyan. Nyang baru, amono pepet. Tak yakin mantong, meunyoe keuneuk jatah lôn, barangkapat jih idong moto teutap lôn jatah. Tapi meunyoe hana keuneuk jatah lôn, dak barangkapat ka jatah lôn. Kheun ureueng awai, meunyoe hana raseuki bak bibi, lôn luwa ka cacak awai nyoe. Meunyoe hana raseuki nyang bak bibi rot luwa. Mana pun, teungoh tapajoh bada pok rot tanoh. Ija manok, lu ija, keu manok, jatah lôn. Kan jatah tanyoe, jatah manok. Ah, makanya bèk gundah, bèk geulisah, rezeki nyang memang ka jatah tanyoe, han jatah gob. Contoh meunoe. Na pesta-pesta gampông, ah. Nah, jiundang pesta biasa ubah. Kau tidak. Neujak po bak ureueng. Rata kailo, papan bunga ka abéh dibuka. Baru ureueng nyan. Bantu ikeu lé kormo. Kak, bèk lé neuduek lé, pajoh khauri lé, jok ka teulak ka posa neueu lé. Ayah ka maklum hai dua ilang. Itu bèk duek lé pajoh khauri nyang panas, ah, panas. Neujok jih lé nyang. Nyang dulu lé maah hana lé rujuk pingan kaya awak. Geujak tujoh tu. Adak tujoh teutap lé handi. Dong, sidroe-droe mat, nyang bak phon geudong geumat pingan, iboh bu niki keunan cok pulo. Nyang leumoi tujoh geujingok ukeue agak bileueng keu polong gèk tu. Geujingok likot. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam. Geubileueng ngon. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, pat agam kutangkok. Gaya nyang likot. Nyang phon geucok piréng, cok bu, boh kuah, boh mungkot, boh pu, boh ié, cok nyang dua. Nyang keudua sama mandum, lumpu sama. Trok bak nyang keunam, geucok piréng, geuboh bu, geuboh kuah. Eungkot hana geuboh, boh keurupuk. Geucok ié ngat tu. Tinggai nyang tujoh. Boh bu, boh kuah, boh eungkot, boh keurupuk, cok ié tu. Duek binéh nyang hana boh eungkot, kadang jeuet tawie luwa. Kadang nyang sikrek hai ka, pakon hana boh eungkot. Bukan hana mangat ngon lôn. Ilong hanjeuet pajoh eungkot gurèe gatai. Nah. Nyang jeuet keu peutanyaan, nyang peudong ureueng gatai leumoi nyan soe peudong? Soe peudong nyang leumoi nyan, soe peudong? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan barang kamu perbuat. Nyang peudong ureueng gatai leumô inong peue? Bu Allah. Pakon geupeudong leumô inong ureueng gatai? Karena eungkôt nyan jatah geuh nyan. Meunyoe kon geupeudong ureueng gatai, ya cok jih. Maka di dia leumô inong meunoe sekali inong meuipeuen beureukat silap. Bak mak-mak silap, ka jeuet jih meuinong. Allah geuulah cara meunyoe memang jatah tanyoe. Geuulah cara lé Allah memang meunyoe jatah tanyoe. Makanya hana payah lé ragu-ragu dan bimbang. Toh nyang ka trok nyang keunyang rezeki tanyoe. Bèk sampai meupaké-paké gara beupéng-péng nyoe ka hana ijok, meujah na deuh droe, ka pulang ka puléh. Meunyoe memang keuneuk jatah droeneuh, teutap péng nyan trok droe. Nyan meunan bicara rezeki, bèk lé karu-karu. Ladôm ureueng muka-muka na nyang brok-brok até. Na jaroe, bak lôn hana, bak keudè toh na inoe pamulieng. Inoe teumpat mulia hana muka jaroe, nyang na jaroe keudè ukur-ukur. Mungkin bang brok até. Padahai keudè sampéng dum jaroe, hana peugah, sakét até. Padahai pakon, na jaroe ka. Tapi bak lôn hana jaroe, sijak keudè sampéng, na, sijak keudè sampéng. Kadang na. Pokok aku jak, pokok ureueng agam tadi, hana pun, pokok apa yang kata. Nyan je lagak aku. Singoh kok nyang bloe, na taloe, bak lôn hana, na taloe, bak keudè sampéng jak. Nyan jeuet keu ureueng nyang mum, nyoe ka tagaro ureueng gob, tagaro ureueng nyoe. Bèk tapaké-paké, memang rezeki ka jatah nyan. Kali keudua lam kandungan mak, beutôi 20 uroe tadi. Duek lam kandungan mak nyoe susah geulisah. Bèk lé, lôn peubuet tanyong. Droeneuh pawa jeuet keu mak, pawa jeuet keu aneuk. Hék tapeugah babah mak, mak na meuri lôn. Soe awai jeuet keu mak, nyan jeuet keu aneuk droeneuh. Awai jeuet keu aneuk. Na pernah neuduek lam kandungan mak? Pernah. Na gaséh sayang neuh keu mak? Gaséh sayang. Nyoe taduek lam kandungan mak sikureueng buleuen. Padum uroe? Padum uroe? 270 uroe. Hana payah bileueng lé keu bileueng. Ilôn hana buet bileueng-bileueng uroe hamil lom uroe. Allah. Nyang peureulèe lôn keumeung peugah, meutuléh lam saboh kitab, soe nyang kandong aneuk suami siuroe. Soe nyang kandong aneuk suami siuroe, geubri lé Allah lhèe macam. Pertama, geubri 10 kebaikan, geupinah 10 keburukan, geubri 10 derajat siuroe neukandong. 2 uroe, kira aju. 3 uroe, kira aju. 4 uroe, kira aju. Sikureueng buleuen neukandong, pahala beulipat-lipat geujok ureueng nyang kandong aneuk lakoe. Soe nyang peulahé aneuk lakoe? Soe nyang peulahé aneuk lakoe? Lagèe lahé nyan, meunan droeneuh luruh desya lagèe lahé bak ureueng chik gleh putéh ban labu. Gadôh desya droeneuh wak neupeulahé aneuk suami nyan. Jadi meunyoe ureueng muphom kitab, peumaté dah tamong kabeh. Tamong. Asai ka lahé ka rayeuk bacut gleh lakoe. Dok. Puang desya lé that. Lakoe pih ureueng beuet, ngon gét, insya Allah. Ha, jadi muphom jih, saboh lahé aneuk, saboh gadôh desya. Alian, soe nyang peulahé dua droe aneuk inong. Nyoe hadis Nabi nyoe. Soe nyang peulahé dua droe aneuk inong, ureueng peulahé jaminan syeuruga, geupeugah lé Nabi. Haba Nabi, sidik amanah tabligh fatanah. Nabi, sidik amanah tabligh fatanah. Kheun Nabi, soe nyang peulahé dua droe aneuk inong, ureueng peulahé jaminan syeuruga. Sidroe inong nyang pèk-pèk, lhèe phôn inong, lhèe keudua inong, lhèe keulhèe inong. Nyang ka mulai cah, pura tasot, tasot. Aduh, agam lhèe inong gok-gok salah dua je. Cah. Hawa jadi pasang. Jadi pasang, jadi berapa peti hawa. Allah. Bèk-bèk ragu, bèk-bèk beungèh. Lahé phôn inong, lahé keudua inong, alhamdulillah. Lahé lhèe inong lom, alhamdulillah. Lahé phôn inong lom, alhamdulillah. Lahé limong inong, ban nam boh, tujoh boh inong mandum. Di ureueng lahé nyan, alhamdulillah ya Allah, inong mandum-mandum. Nyang peutama, nyang peulahé jaminan syeuruga, nyang keudua jeulamé dum. Nah. Nah, memang belah manyang tu apa? Palung kapéng. Ha, tinggai boh-boh sagai. Nyang kakak 15, adék 12.5. Boh-boh ju. Aci nyoe lahé agam malimong, gleh blang, saboh tadi. Saboh-saboh lé kan koi. Keu agam keudua, ya. Koi ni. Koi ka keudua. Okey. Koi ka nombor. Anak péng belum, kami galak, kami kawin, kami dapat. Keadaan ya. Semua ureueng jak sampai nyoe. Lagèe nyoe, lagèe gob nyoe. Nak kira kan lôn sama satu jalan weh. Pungo lôn nyoe lagèe gob. Dudoe hana awak bang, mak ayah ya mak. Mak, mak ayah. Mak teungoh malam geurayu ayah. Nak goblok dia, sayang. Gata cit lam mandum jih. Hai ka pembantu, ni kawin, sayang. Daripada dengan pungo ka lheueh pimpin peubat jih tadi. Bukan jeuet singoh ka peugah, ka lagu ulang kamu. Nam lheueh sithon ka nyang keudua lom. Ha, itu lah wayah. Ulôn kita. Ulôn ni. Tapi ayah ke ayah nampak ni, jauh dan tiga urang dia semacam lam-lam. Ilmu benar kena ulôn. Mak malam geurayu lom. Nyoe adak nyoe jeuet baju nyoe. Nyoe leumo nyan mublok nyoe. Bèk kayang-kayang leumo lôn ka laén Tuhan nyoe. Mublok keu kawin di makna si nonton. Nyang mak teutap membela. Nyang keujeuet meunyoe lahé agam, gleh keu mandum. Tapi na tapi, meunyoe aneuk agam mandum, cita-cita han putôh. Kapan-kapan rindu keu mak, teungoh malam jiwoe. Teungoh hidup tinggai keu mak, udeb honda, udeb moto, bulat rumoh mak. Tapi ureueng inong han jeuet woe bak mak meunyoe gohlom cok surat jalan. Kan? Payah lakèe izin, bang, izinkan lôn woe bak mak. Maka jih neumita lakoe nyang model meunoe. Dek, meunyoe adek jak u lhok, izin bak abang. Meunyoe adek jak u lhoksukon, izin bak abang. Meunyoe adek woe bak mak, hana payah izin, woe ju. Nyan nyang lagak lakoe. Nyan lagak lakoe. Meunyoe woe bak mak hana icam di woe ju. Nyoe woe bak mak woe ju. Tapi meunyoe ka jak u lhok, jak u lhoksukon lakèe izin bak lôn. Nyan nyang lagak lakoe. Lalu lakoe kau nak nyan kau woe mak. Cukup sakit hati aku makan nanti malam ini. Bèk neuulang lé, nyang lalu biarlah berlalu. Oh, nyan jih sakit-sakit hati lom. Lah peugah meunoe perindu Nabi, sayang keu Nabi, cinta keu Nabi, hilangkan penyakit-penyakit nyang na lam batin. Nyan meunan. Makanya nyang peureulèe peugah, soe nyang peulahé aneuk inong jaminan syurga. Alian, soe nyang boh meunyoe aneuk. Nyang lagèe kitab tu. Soe nyang boh meunyoe aneuk, nyan geubri pahala lagèe neubi makanan 1000 droe ureueng deuk. Nyang boh meunyoe aneuk tu, ureueng inong tadi. Ulôn beungoh-beungoh aneuk miet tadi ka manoe, "Mak, heuh," ka yue ôk likot. Beudôh mak seubot, meuseubot sini. Sakét mahal. Oh, kam cucung dah roh dan. Geuboh minyeuk geuseubot, geuseubot. Alian geucok karet dekat muka bak jaroe. Geucok geubuliet nyan. Alian geucok budak, geuboh-boh geucipèk-cipèk, dua gata jak ikulah. Aneuk miet jih beudak, beudak dipèk-dipèk, dua lagak. Mam nyang reutak droe neutipèk-tipèk, peunoh rumoh sakét lé dalam bilik. Hana reutak droe neutipèk-tipèk, ban teubiet, ya Allah, kai hap lom. Beda muka aneuk miet ngon muka geutanyoe. Ya, mana? Soe nyang boh minyeuk aneuk? Soe nyang tôb aneuk teungoh éh malam? Nyan geubri pahala lé Allah beulipat-lipat ganda. Makanya ureueng inong bèk sagai-sagai gundah geulisah bak neugaséh sayang keu aneuk. Dan tu maté aneuk lagèe bu pèk-pèk. Mak, bu. Sapu, sapu. Tak nyoe lagi bu meuraku. Lok yo mak lam pun. Meunan aneuk. Pakon lé ekstrim sangat nyan. Mak, bu, mak, gèt, gèt. Kan adik ka jeuet baju bu, saya baju bu lom. Jeuet, mak, jeuet adik. Oh, bodoh. Oh, bodoh. Ya, bodoh. Nyoe lagèe gaséh sayang keu aneuk. Teungoh watèe tuha droe lagèe jih, lagèe droe sayang keu jih, meunan sayang keu droe. Tapi meunyoe droe watèe ubu jih di ilèe nyan, preh keu rayeuk. Iboh teumpat. Beulagak gaséh sayang aneuk. Dia nak bodoh je, bodoh sama mak ayah, bodoh, bodoh. Jadi tinggal ni, kan aneuk miet kaset kosong, rekaman kuat. Makanya hati-hati main ngon aneuk. Pajan teulah, ngon pajan teulah ni. Pajan sakét. Mak, iya, bunga ôk. Dah, bunga ôk, dah, bunga ôk. Ipak karek ka saka gigat. Hawa, mak. Sayang, mak. Hawa, aku yang ngobrol. Hana apa yang beliau? Ipak mata mulam dah, kan, dah. Mak, sayang, adik. Hana lok kopi, hana lok. Padahai yang motor di mongga. Nah, dua orang lagi. Teuka sakét, pun ka gugum nyoe jaroe ka leupie, até ka leupie, kata, "Muntah lah." Muntah? Mak, dah muntah. Padub boh mamak bloe ya. Adik mungkin mak kadang hana ilmu. Bèk keupeugah nyan. Keupulang, keupulang. Makanya sigohlom meulagèe nyan, kan na keuturonan nyan kon na masa-masa senggang nyang payah ka kasih sayang kecil. Bèk teulah dudoe. Nah, meunan. Dan nyoe ureueng sayang keu aneuk bèk lagèe ureueng sayang keu mak. Ureueng sayang keu mak bèk lagèe ureueng sayang keu aneuk, bèk meulagèe teuh. Ulôn nyang gadih-gadih. Nah, uwa. Abu, bu, bu, bu. Saat bu, saat bu. Saat gob kerja kuliah, ka bu nyoe bu jih. Kalau ureueng beutôi-beutôi lôn ka siap nyang na kuliah na. Aku, bu, tu aku. Cah. Nya deh tu. Icah tu. 5 thôn geutuleueng bu, tan na taingat. 5 thôn geuteumanoe, tan taingat. Cuma bu tikeuring geulakèe, nyan su ka teubiet. Ingat, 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 ingat. Syurga takkan merindukanmu. Tanyoe cuma detik terakhir cuma dua pilihan. Syurga, neraka. Meunyoe kon syurga, neraka. Maka kandungan mak hargai. Kandung buleuen mak geukandong tanyoe ureueng chik. 9 buleuen. 9 buleuen. Susah kan? Gelisah. Leupah tasusah oma meungandong, dari buleuen phôn hingga keuluwa. Óh lahé gata neutimang neucom, neuikat ayôn neududa gata. Ngon saboh jamoe oma meupét-pét, ngon saboh pijét oma meujaga. Óh watèe sijuek gata ka neutôb, óh watèe hugôb ija neubuka. Óh rayeuk gata peusakét até, oma tan yub lé seubab ka tuha. Keumang bungöng pih watèe ujeuen treun, keumang meususon indah wareuna. Hana peutakli talakèe tulông, leupah poma treun dalam kurunda. Sayang keu mak. Sayang keu ayah. Kasih sayang beliau. Geumita nafakah neubloh dalam blang. Disenteh muka beliau uroe, tot deungon muka bungkôk deungon badan, putéh deungon ôk, bak deumi nafakah. Malah teuh lam blang neukheun dikrek takheun bak mak. Na hék neuh mak, hana neuh, hana hék mak. Na susah neuh mak, hana neuh. Meunan cit ayah, rata jurông gob jak mé-mé ôn, jak mé-mé barang-barang, jak meukat na nyang piléh atong brôk, na nyang piléh pluek aqua, lalu jalan sepanjang jalan jak mita nafakah deumi keu aneuk. Pakon aneuk watèe ka rayeuk hana lé mak, pakon aneuk watèe ka rayeuk hana lé ayah. Maka kasih sayang kondisi. Taduek lam kandungan mak 9 buleuen. Alian dari alam rahim, Allah neupinah keu alam dunia. Nyoe ho kai teumong alam. Nyoe alam dunia. Peubuet lam alam nyoe. Lam alam nyoe nyang peurtama wajéb awaluddin ma'rifatullah. Awai-awai agama beutaturi Allah. Arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Turi droe ilèe barô taturi Allah. Meunyoe Allah hana taturi, rugoe taudép lam donya nyoe. Nyang di bu hana taturi, nyang di ié hana taturi, nyang di nafah hana taturi, nyang di keukuatan hana taturi. Maka geupeugah lé ulama, lhèe droe manusia udép nyang hana jiteupeue. Nyang peurtama, la aqla lahum, hana akai sama sekali. Hana akai sama sekali. Bahkan, hai tem turi Allah. Hanya penting nyang na nak buet-buet mak gampông. Alhamdulillah. Nyan neubuet ureueng inong di gampông mak. Neumeudah dari rumoh nak deungoe buet. Nyan pahala lagèe neuseumayang sunat 1000 rakaat. Neubeudah dari rumoh nak deungoe buet. Pahala geubri lé Allah lagèe neuintat janazah 1000 droe kuburan. Pahala neubeudah dari rumoh nak deungoe buet. Geubri pahala lé Allah lagèe seumayang sunat 1000 rakaat, lagèe neujak kunjông 1000 droe ureueng sakét nyang pahala jauh. Maka malam nyoe lôn seumeubeuet, neuduek neudeungoe. Nyan pahala tanyoe malam nyoe geubri lé Allah meugunong-gunong dan beulipat-lipat ganda. Oh, teukeudi na ureueng nyang hana nyan, banyak mungkin mantong. Bèk kadang-kadang ureueng hana geujak i rumoh tanyoe nyang jak keunoe mungkin. Mungkin hana geujak sakét, mungkin hana geujak suami sakét, mungkin hana geujak kadang ayah sakét. Mana cit? Kadang gaya awak, kadang geuwoe sinyak ka iklik, kadang geuwoe kadang hana nyaman lé, pampers sinyak ka ulak. Meunan banyak-banyak mungkin, jadi hana beuruzan. Lôn cahya deungoe buet, ka bulan puléng, lanjut burung. Masa nyoe dah kayu burung. Bèk meunan, bèk ekstrim that keu gob bèk. Tanyoe udép lam donya nyoe tujuan mita pahala, kon meuhilang-hilangkan pahala. Innal ghilla wal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Kebencian, kedengkian jipajoh amalan lagèe apui pajoh kayèe su. Udép lam donya ka jicaci maki, ka jibuka aib gob, ka jifitnah gob, ka jikheun gob. Teukeudi gob rhot lam leumbah hitam, tugaih tanyoe doa, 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 doa. Teukeudi gob salah, tugaih tanyoe doa, doa, doa. Kon jak peugah rata ulèe-ulèe. Kon. Lam donya nyoe donya fana, ad-dunya mal'unun, donya nyoe geulaknat. Allah geupeudrop laknat lam siuroe simalam, 150 boh laknat. Tiep-tiep uroe 150 boh laknat. 50 laknat geujok keu Iblih. 50 laknat geujok keu kafé. 50 laknat geujok keu ureueng nyang lét-lét donya. Nyang geukira ureueng lam donya nyoe dua droe lah. Aliman wa muta'alliman. Ureueng seumeubeuet ngon ureueng jak beuet, nyan nyang geukira ureueng. Seulaén nyan dua boh, hamajun-hamajin dalan bak bungong kubu. Berarti hana yum tadi. Nyang keujeuet meunyoe peureulèe beujeuet keu ureueng, mita dua boh label nyan. Nyang peurtama seumeubeuet, nyang keudua jak beuet. Hanjeuet seumeubeuet, jak beuet. Hanjeuet jak beuet, hana cara laén. Maka droeneuh mak ayah abang teungku mandum beudôh jak beuet. Sami'na wa ata'na, deungoe taat hanjeuet. Deungoe ngon taat. Kheun Nabi, "Kun aliman," beudôh gata beujeuet ureueng seumeubeuet. Hanjeuet lom. Au muta'alliman, mé Quran, mé hadis, mé kitab baca. Hanjeuet lé lom. Au mustami'an, beujeuet gata ureueng deungoe beuet. Hanjeuet lé lom. Wala takun rabi'an fatahlik, bèk jeuet kah ureueng keupeuet. Ka seumeubeuet han ka tem, ka jak beuet han ka tem, ka deungoe beuet han ka tem. Fatahlik, ceulaka kah. Meunyoe Nabi ka neuseubut ceulaka, uroe kiamat hana peue nyang lakèe kalon wajah Nabi. Hareuem pok di. Maka bèk sampai keunong haba Nabi ceulaka. Maka paleng ureueng jak beuet sigoe Ahad beuna sigoe lam meunasah. Nah, neujak mat. Usahakan adik-adik yang gadis-gadis, bèk selalu dalam pendidikan umum, tapi ikut agama. Uroe-uroe Ahad keu hana tajak saho, takubah keudéh gonggang nyan, takubah keudéh batèe iliek nyan, takubah keudéh kuala-kuala nyan, tajak bak beuet, talakèe gurèe-gurèe tayue peubuet, tayue peubuet ilèe ileumèe tauhid. Lhèe boh ileumèe wajéb, tauhid, fiqah, tasawuf. Lhèe boh. Nyan fardhu ain. Meunyoe nyan gohlom selesai, hanjeuet tuntut ilmu fardhu kifayah. Kadang fardhu ain gohlom lengkap. Maka, meunyoe peureulèe beuglah fardhu ain mak nyang tauhid, meunoe 120 nyang po. Nah, na bubuet 120 nyang po, mak? Nah, alhamdulillah. 120 padum boh? Oke, mumang. Oh, 120, 20. 20 wajéb. 20 mustahil. Saboh ha? Padum kaji? 40? 41. Wajéb bak Nabi? Peuet. Mustahil bak Nabi? Peuet. Harus bak Nabi? Saboh. 41 tambah sikureueng? 50. Nyan ho duek angka limong, nyan ho limong. Nyoe geukheun akaid iman. Alhamdulillah, nyan nanti meunoe ka jeuet. Allah wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayyah, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Menurut Allah itu wujud, Allah itu ada. Adanya Allah bukan dikarenakan, Allah cit kalon kana. Allah hana didahului lé hana, Allah cit kalon kana. Allah itu kekal, Allah itu baqa, Allah kekal, Allah hana maté-maté. Maka serahkan Serahkan droe pada nyang hana maté-maté. Bék seurah droe pada nyang maté-maté. Allah itu hidup. Allah hayyun, Allah itu hidup. Allah kuasa, Allah berkehendak. Maka watée tameuratéb, watée tameuratéb, la ilaha illallah. Hana Tuhan laén seulaén Allah. Belum. La ilaha illallah. Hana nyang lôn ibadat keucuali pada Allah. Hana nyang lôn seumbah keucuali Allah. Hana nyang peujeuet lôn keucuali Allah. Hana nyang peumaté lôn keucuali Allah. Hana nyang bi rezeki keu lôn keucuali Allah. Hana nyang bi manfaat keu lôn keucuali Allah. Hana nyang bi mudarat keu lôn keucuali Allah. Hana nyang bi musibah keu lôn keucuali Allah. Mandum buet Allah. Nyan ureuëng ka turi Allah. Pakon neucok aneuëk miet neumé lam keubon binatang. Neumé bak keubon binatang, neupeudong bak pageue keubon binatang. Di dalam keubon singa ngon rimueng. Singa, rimueng, gajah di dalam. Jih binatang buas mandum. Binatang nyang sayang bak pintoe pageue. Neumat-mat, neumat-mat. Di aneuëk miet rupanya na pageue ubeut. Lhok ilok. Lheueh bak kai dah mau dalam. Ya Allah. Kuku aneuëk meutuah. Ka teubiet aneuëk. Iji ka teubiet lé hidung rimueng. Kai jabai rimueng, kai mat-mat ni saya rimueng. Ampôn ya Allah, ya ampôn, ya Allah, ampôn. Bèk ka rimueng nyang keumpat, oi, ka peumanok, ya Allah. Di aneuëk miet laloi tarék-tarék misai rimueng. Ipike jih mi ong ayo. Pakon aneuëk miet hana yo keu rimueng, pakon droeneuh yo keu rimueng? Pakon? Jawaban bèk ôk sagai. Aneuëk miet hana yo keu rimueng sabab hana jituri nyan rimueng. Droeneuh yo keu rimueng sabab ka neuturi rimueng. Bahwa rimueng nyan dipriek, rimueng nyan dikab, rimueng nyan jipajoh, beubina tulu-tulu gitu. Nyan contoh. Pakon ureuëng yo keu Allah? Karena ka geuturi Allah. Pakon ureuëng hana yo keu Allah? Karena hana geuturi Allah. Meunyo ureuëng ka geuturi Allah, meusaboh boh limeng gob hana jipot. Karena pakon? Azab Allah dahsyat. Sampai geutuléh lam kitab, peubuet maksiet na ék tatheun azab Allah. Duna ék tatheun azab Allah, duna tapubuet maksiet. Bagi dia buat hai ureuëng, nyang itu hai buet. Nyang ék peubuet, ék kheun peubuet yôh. Berarti nyang maén-maén cit ék kheun. Tulak yôh nyang ék kheun, Pak. Tulak lé cit. Beutôi lé kita, preh na kubu beutôi lé kita. Makanya abang-abang pingat barangkasoe jih pingat, leubeh ingat, ingat terus. Cuma kamoe watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Sehat menasihati di atas kebenaran dan di atas kesabaran. Walaupun di abang-abang ada yang peugah kadang, "Buai anak." Anak puan ni nak ngetu. Ialah kitab I'anatut Thalibin jilid 3 na geutuléh, soe nyang maén permainan tangan, dosa lagée mencelupkan jaroe dalam darah, bui dalam darah asée, dalam daging, bui dalam daging asée. Nyan dosa maén permainan tangan. Nyan terserahlah. Pokok jih abang leubeh gét tobatlah. Tubu ilallah taubatan nasuha. Nyan, maka jih udeb turi Allah. Baru taturi Allah, turi droe ilée. Arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Turi droe ilée baru turi Allah. Meunyoe droe hana turi Allah hana. Maka cara turi droe kiban cara nunggu. Maka cara turi droe teuh belajar dekati gurée-gurée kiban cara dekati gurée. Oh, lôn pun tagak turi droe. Nan lôn Aminah, gampông di Meriah. Nyan lôn Islam, kawin, sudah kawin. Pokok-pokok, nyan tanda pengenal. Nyan ka leupah nyan. Nyang turi droe kiban? Lôn dari pane jeuet dan soe peujeuet lôn. Dan nyang ka lôn miliki nyan soe po? Kata Allah. Tanyoe na po nyoe, nyoe na po, nyoe na po. Neu Allah ka geubri nikmat. Geubri nikmat nafah, tarek ngon peuleueh. Aji nyang geubri tarek tok-tok. Aji dan nyan. Peuleueh-peuleueh. Makanya nyang muda ikut sampai muda, insya Allah aman. Jadi nyang lé babah teuma tunggu. Kiban contoh tadi ni. Ya. Ingat kali lé, tak meupumoh keumpat. Tak meunoe lé, ka kain lé. Cuman aneuk muda beuet keu adab supaya meunyo mahabbah ngon gurée, bék meurukok di gurée. Nyan adab mahabbah itu. Jadi meunyo gurée meutamah cinta geutanyoe, ileumé cepat tanyoe geubri lé Allah. Walaupun hanjeuet tapeubuet gob, tapeuglah kana, tapeuglah keudroe dan tapeuglah gob kana. Jadi bèk meurukok, bèk di teungoh buet. Mabuk mangat. Bèk meunan, hana adab. Jadi tameurukok, paléng-paléng tatreun buet. Paléng-paléng meunyoe na ié, di ié mantong. Jadi meunyoe tameurukok, bèk beuna adab lah bacut. Untuk mahabbah ngon boleh. Nyang meunyoe lôn ceritakan tentang pendidikan mahabbah panjang lebar. Nyang boleh peugah hanya singkat mantong mahabbah. Nyang boleh peugah beuna buet udép lam pertama turi Allah, kedua turi Nabi Muhammad, kona no? Tangan solo. Nama Nabi padum boh, nama Nabi. Nama Nabi padum boh. Lam rukon-rukon na sebut nama Nabi? Nah, padum boh nama Nabi rukon? 201 boh. Nama Allah padum? 3000. Nama Allah 3000, nama Nabi 201. Nah. Nama Allah 3000, nama Nabi 201. Maka nama Allah 3000 geupeutamong lam bismillah. Sigoe baca bismillah, lagèe tabaca 3000 nama Allah. Nyang keulebihan bismillah. Bismillah keulebihan panjang le. Nyang antara laén nyan, sigoe tabaca bismillah, lagèe tabaca 3000 nama Allah. Ya. 1000 nyang teupeue para malaikat, 1000 teuk nyang teupeue para nabi-nabi, 300 lam Taurat, 300 lam Zabur, 300 lam Injil, 99 lam Quran, saboh dalam suhuf Nabi Allah Ibrahim. Saboh pendapat teuk hanya Allah yang tahu. Jadi, 3000 nama Allah, tamong lam kalimat bismillah. Turi Nabi, turi Allah. Turi Allah, turi Nabi. Nah, jadi udép lam donya nyoe tujuan tanyoe mita amalan. Bèk tuwoe peubuet nyang geucinta lé Allah. Dah nyang geucinta lé Allah. Wajéb, sunat, hareuem, mubah, meukruh, sah, bateue. Tujoh boh. Wajéb, hareuem, sunat, meukruh, mubah, sah, bateue. Nyan huköm nyang geukitabkan keu ureueng nyang ka balek meuakai. Tanyoe mak ka balek peue lom? Karang mubalek lam kubu. Tolé balek, karang mubalek lam kubu. Makanya nyan wajéb, ka wajéb. Salat, puasa, zakeuet, haji, man istata'a ilaihi sabila. Sunat ka banyak sunat, hareuem ka banyak hareuem. Meukruh ka banyak meukruh. Nyang sah ka, nyang sah leungkap syarat ngon rukon, nyang geukheun bateue, nyang han sép syarat deungon rukon. Nyan tujuan udép lam donya, pokok ilèe beuet, watèe ka tabeuet, baru ka teumé nyang laén cabang-cabang. Nyan udép lam alam donya. Alam arwah, alam rahim, alam donya. Keupeuet alam nyan nyang dahsyat. Nyan dahsyat. Di saat tanyoe geucok dari rumoh geumeung jrat, nyan lam kurunda Yusuf, "Qaddimuni, qaddimuni, peucepat lôn, peucepat lôn, peucepat lôn." Nyan su lam kurunda. Cuma hana tadeungoe, nyoe tadeungoe hana dipa. Oh, tadeungoe, ka peuduek lé, peuduek kami sulong, kadang kau dik dong. Hakikat musuh hana tadeungoe. Tapi yang pada dasarnya, janazah nyan ilakèe mé droe beubagah. Pakon? Karena ka lheueh kalon keindahan syurga. Ka lheueh kalon keindahan dalam kuburan. Bahwa ka lheueh kalon kenikmatan-kenikmatan kubu ka lheueh kalon, maka ilakèe beucepat hai kalon lé donya nyoe. Tapi na nyang janazah bèk meunan, bèk ba lôn, bèk ba lôn, puwoe lôn, puwoe lôn, puwoe lôn. Pakon ilakèe puwoe, ka lheueh kalon uleue kala limpeue ulat. Ka lheueh kalon. Ulat lam tanoh hana mata, idong tajam. Asai geutanyoe ureueng ngubu sama. Dipajoh, oh ya Allah, ureueng malang difoya-foya. Tanyoe lam kubu hana maté-maté ni. Di dunia nyang na udép maté. Nyang keujeuet beda binatang. Binatang udép maté, maté hana maté lé. Manusia udép maté, udép hana maté lé. Nyoe binatang jih kon udép, nyoe maté. Hana udép lé, maté sabe. Tapi nyoe manusia udép maté, nyoe udép lom. Nyoe lam kubu udép. Keu dali udép ureueng lam kubu, Nabi watèe geulewat dua boh kuburan, leupah kurma geugeulam bak kubu. Bahwa lam kubu nyan ureueng udép. Nyan, maka jih dahsyat lé, pah kudu manyét bak binéh kubu, kai jih lom. Oh, lôn. Oh, lôn. Oh, lôn. Oh, tanya bagaimana buah kalau tapeugah bahan? Beutôi ju. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ureueng dalam kubu, beutôi, kita dua arah kita, dan brong, brong, brong. Meunyoe aneuk nyang meutuwah bahagia, cok genggam tanoh binéh kubu meulhèe boh genggam. Baca bak genggam tanoh nyan, Bismillahirrahmanirrahim. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Tujoh goe baca. Tujoh goe baca, cok tanoh nyan peuduek bak ulèe, bak kiin, bak gaki. Insya Allah mengkafifkan pertanyaan di alam kubur. Nyang bèk peutamong ayat-ayat Quran di dalam. Bahkan karena uroe keutujoh, uroe lhèe watèe ka beutôh manyèt. Watèe beutôh manyèt, mana jih keunong ayat Quran? Tak usah ada. Karena watèe beutôh manyèt, jih keunong jih. Berarti keunong ayat Quran. Ladôm cit ka tamong Quran apa? Maté-maté dong ka boh Quran, buet boh nang Quran. Apa boh Quran di dalam? Beutôh manyèt keunong Quran dah usah ada. Keupeue Quran, nyan na soe halang ada lupa. Itu malaikat Jibril dah peugah Quran, baca Quran, pinah lupa tu. Aja pasal ayat-ayat di dalam, karena watèe beutôh manyèt keunong ayat. Nah, karena ayat, karena tu tanoh-tanoh kuburan ke mana jih, ya? Bak cit beutôh manyèt. Nyoe hi teuh lagak-lagak, teuh taboh budak, taboh lip, teuh takim tigo rapi. Mata sayu bungong, hana peue sayu bungong. Troh lam kubu gleh mandum mata nyan. Ha? Reh troh lam kubu tu. Hana ka tuli lé malaikat. Oh, lôn putri desa dong buka. Oh, lôn nyoe ati Bollywood dong buka. Malaikat Mungkar dan Nakir di dalam hana ka tuli tubèe gawe nyan. Malah lom Abizar. Abizar watèe geutanom Fatimah Zahra beukeun. Kubu nyoe aneuk Rasulullah bah, nyoe Fatimah Zahra aneuk Rasulullah. Ui, tuan kubu, trok dalam, dalam. Ha, ni kubu, trok dalam, dalam. Jadi kubu nyan aneuk kubu mayang. Nyamuk. Hanya dikira nyamuk. Oh, panen aku itu ngetai ke anak baju. Anak baju baik tu kerja hayu ba. Panen mak barang kon ni. Tanoh, nyoe tanoh mak dia. Ya kan? Tanoh nyoe mak teuh, nyoe mak tanyoe. Nyang keujeuet tanyoe keu mak tanoh cit kan mak teuh. Maka meunyoe ureueng meupisah ngon mak, meunyoe meupisah dalam keadaan murka, watèe woe bak mak preh. Pelukan murka. Meunyoe meupisah ngon mak gaséh sayang, watèe tapeulukan mak, peulukan gaséh sayang. Aji meupisah ngon mak dalam kemurkaan. Watèe tawoe bak mak, hana lé kebahagiaan. Maka meunyoe meupisah ngon mak dalam bahagia, tawoe bak mak dalam bahagia. Maka peulukan kuburan nyoe peulukan dahsyat mungkin meunyoe tanyoe meupisah ngon nyang hana bahagia. Hati-hati ngon kuburan. Aku di tanoh ureueng tanoh. Ka lé ureueng tanoh ka Melayu. Ya jenazah, bangunlah. Man rabbuka, toh Tuhan kah. Wa man nabiyuka, toh nabi kah. Wa ma dinuka, toh agama kah. Wa ma imamuka, toh imum kah. Wa ma qiblatuka, toh kiblat kah. Wa ma tauhiduka, toh tauhid kah. Wa ma ma'rifatuka, toh ma'rifah kah. Wa man ikhwanuka, toh saudara kah. Jaweueb. Teugleueng tina lam kubu hana pat peugah haba, meusikrek saja. Padahai, pada nyang man rabbuka, toh Tuhan keuh. Allahu Rabbi meujaweueb meunyoe di donya tak udeb ka turi Allah. Wa man nabiyuka, toh nabi keuh. Jiteupeue Muhammad nabi meunyoe lam donya tanyoe perindu dan pecinta Habibina wa Maulana Muhammad. Wa ma imamuka, toh imum keuh. Jiteupeue Quranul Karim meunyoe lam donya sering tabaca Quran. Wa ma qiblatuka, toh kiblat keuh. Jiteupeue meunyoe tanyoe sering taarahkan dada keu kiblat. Wa ma tauhiduka, wa ma tauhiduka, toh tauhid keuh. Jiteupeue meunyoe sering dalam salat tabaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa man ikhwanuka, toh saudara keuh. Jiteupeue meunyoe di donya sering tameudoa keu ureueng mukmin. Maka nyan pertanyaan, lheueh nyan geutanyoe mandum ka teudeungoe ureueng lam kubu. Ureueng cukup dari ganteng luar biasa, meucahaya kuburan. Teudeungoe ureueng cukup dari kuburan meucahaya. Langsung malaikat Mungkar dan Nakir geutanyong, "Ya janazah, man hazar rajul?" Soe ureueng agam di keukah? Soe ureueng agam di keukah? Bak geutanyong ureueng agam cukup kali, sudah mublét-blét kuburan. "Man hazar rajul?" Soe ureueng agam di keukah? Meunyoe tanyoe perindu beliau, pencinta beliau, kasih sayang beliau dengan lisan yang fasih, "Ya malaikat, habibi Muhammad Rasulullah, Nabi lôn, ya Nabi lôn." Rupanya Nabi Muhammad dihadirkan dalam kuburan rupanya. Dalam kuburan dihadirkan. Nyang keujeuet tapeugét mulod lagèe nyoe, insya Allah lam kubu beujeuet tajaweueb. Na galak keu Nabi. Na sayang keu Nabi, mak. Na neuturi Nabi. Na, kubu deungoe-deungoe, sagai peugah Nabi ka jitém. Sering-sering baca Lam Yakhtalif Khalqullah. Meutamah keurinduan pada Nabi. Lagak-lagak Nabi Yusuf, leubeh lagak Nabi Muhammad. Ubena mukjizat mandum bak Nabi Muhammad. Mandum bak Nabi Muhammad. Meutamah mukjizat bak Nabi Muhammad. Sampai watèe lahé beliau tu mukjizat beliau. Makanya, meunyoe peureulèe singoh lam kubu beujeuet tajaweueb, seulaweuet keu Nabi siuroe simalam minimal, minimal 300 goe. 300 goe. Siuroe simalam. Beungoh seutôh, cok uroe seutôh, malam seutôh. Ulôn droeneuh rinong na jak-jak udang. Na jak udang kan? Salah semula. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Oh, ya Allah. Oh, jadi. Watèe neumulod keu neucok lam kubah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Tahu kan? Babah lewat pun dalam kubah. Iban salah. Si malaikat tu kagok di dalam nyoe. Jadi, oh, ni je dalam kubah, babah lewat. Selawat kepada Nabi yang banyak. Lalu, teungku, bunyi seulaweuet kon goe le, ya. Thala'al badru alaina. Nyang piye? Salatullah, salamullah. Nyang piye? Ya Nabi salam alaika. Nyang piye? Teungku, yang dari Nabi toh itu. Yang dari Nabi seulaweuet Ibrahimiyah. Ka seulaweuet Ibrahimiyah, seulaweuet ata lam baca tasyahud. Nyan nyang dari Nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Nyang geukheun seulaweuet Ibrahimiyah. Nyang keunyan nyang dari Nabi. Nyan seulaweuet dari Nabi. Baca seulaweuet. Sepanjang udép baca seulaweuet. Beurindu keu Nabi, beurindu. Ho lam jak beujeuet keu ureueng seulaweuet-seulaweuet Nabi. Rumoh nyang na nama Muhammad di dalam rumoh nyan hana gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Rumoh nyang na nama Muhammad lam rumoh nyan, rumoh nyan hana gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Maka jih meunyoe na mudah rezeki, bloe kaligrafi Muhammad, tipék. Allah Muhammad, Allah Muhammad, Allah Muhammad. Tipék nama-nama Allah, nama Nabi. Ilôn teungku na lakoe keu Muhammad. Tapeugah nyoe jih. Muhammad ilmu na maté. Kau maté nyan pun tambah malém. Nyang peureulèe peugah, beunama Muhammad tipék lalu. Allah Muhammad, Allah Muhammad tipék lalu. Nyoe lam rumoh foto-foto pre-wedding jameun ata thôn 76. Hana göt lé ka ceumeu-ceumeu neutôp keudéh. Tipék lam rumoh nama-nama Allah, nama Nabi, nama malaikat, nama sahabat Nabi, tempelkan lam rumoh. Nyoe kon cuma rumoh debu-debu ni. Macam lam rumoh kon tipék-tipék nyan. Ka mita kali-kaligrafi. Nyoe assalamualaikum tipék lam pintoe. Kheun kan? Ya biar na kheun. Alhamdulillah. Allah. Baca nama Nabi. Sebut Nabi ho lam jak. Sebut Nabi ho lam jak. Man ahabba syai'an faksara zikruh. Peue nyang ka cinta leubeh le tasebut. Meunyoe cinta keu Nabi, sebut Nabi. Troh lam kubu jeuet tajaweueb. Maka lakukan maulud Nabi. Tujuan maulud Nabi supaya lam kubu meunyoe jeuet tajaweueb Nabi. Mana ureueng peugah bid'ah nyoe? Nyang peugah-peugah aju, nyang peugah-peugah aju. Hai dalam dakwah alam dunia akhirat kiamat. Banyak gitu. Ni hana galak geumulod, hana galak geutan. Meunyoe na hat uroe, mantong na ureueng nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka. Inoe hat uroe. Nyan lé kan peugah-peugah mulod, nyan ukeue lom. Dum noe tatem beurayeuk uroe lahé Nabi, na nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka. Cuma pedoman saboh hadis. "Inna abi wa abaka finnar." Bahwa sungguh bapakku dan bapak engkau lam neraka. Cuma hadis nyang saboh diman dikupaskan ka mak Nabi, ayah Nabi lam neraka. Beda dah bicara tentang nyan. Mak tanyoe mantong ipeugah lam neraka ijah deh. Itu, mak kah ayah kah lam neraka. Kena jadi, mulai kau dulu. Gila anak kah mak gob ayah gob lam neraka. Nak ngakah kapala. Dum mak tanyoe dipeugah lam neraka beungéh deh. Nyoe ummahatul mukminin. Mak Nabi, ayah Nabi lam neraka ipeugah. Hana sedih. Mantong cit ikut-ikut aliran nyoe, aliran jih. Aliran nak kai tamong aliran lom mandum. Aliran listrik kali tamong tabayeue dah. Ka jeuet lagèe nyoe jubit. Mun udeb tanyoe akidah Asy'ariyah, Maturidiyah, aliran mazhab tanyoe Syafi'i, memang mazhab na peuet, cuma tanyoe pedoman Syafi'i, nyan ilèe bèk jampu-jampu, bèk comot-comot mazhab. Aliran tasawuf tanyoe Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Selesai jadi nama dah. Bèk meunoe tauhid lok-lok, aduh, kata seumayang ni. Ada yang biasa seumayang, lôn ka toe bak hakikat. Lôn ka menyatu dengan Allah, tinggai niet-niet mantong. Mubuet itu. Sumber syariat, sumber hakikat bak Nabi, sumber syariat bak Nabi. Nabi geuseumayang sampai beungkak mata kaki. Nabi geuseumayang beungkak mata kaki. Ida nyoe beungkak mata pada ih. Hati-hati belajar. Nyan, nah, maka maulud keu Nabi. Ayah Nabi, mak Nabi udeb dalam masa ahlul fatrah. Ahlul fatrah, masa kekosongan Rasul gitu. Lheueh kehancuran ajaran Nabi Isa, kosong Rasul, kali nyan baru muncul Nabi Muhammad. Berarti udeb mak Nabi, ayah Nabi dalam masa kekosongan Rasul, geukheun ahlul fatrah. Maka mauludlah keu Nabi. Ka lheueh maulud, mak? Inoe maulud pada nyan seupôt peue beungoh? Seupôt. Nyan daerah gob beungoh daerah. Nyang namun maulud beurangkajan di malam beujeuet. Beurangkajan, yang penting beuikhlas. Na ikhlas maulud. Mana peudong boh na reubah? Dua boh. Nyan pi manok kali pula kita menjabai. Kali jamoe laut tu ni kerja rapat. Weh, weh, jangan weh, weh. Sirapai macam hai bejoli, oh, ka tuha. Ada dapoh umpul lam gok beungoh, tetoh sagoe buet keunoe gambun. Ada dalil hana plueng lé. Idong, idong mana lé kau plueng? Hei. Mana kau plueng kai lagi dia tu. Manok sagoe tuha tadi kami baju dia nak timpuk goi dari-dari hana dia. Dia ipo walak bang tangan gigi muka bang dah ya oh. Gara-gara dia. Boy tik meunan sit, teucok di nyoe ka mulai. Nyang ka lom, ikhlas datang bu, ikhlas. Igoe ikhlas mulod kali nyan, jauh-jauh sigohlom. Nyoe boleh mulod. Nyoe woe dari sinoe, bloe celeng saboh-saboh. Bloe celeng saboh-saboh, dua boh celeng. Saboh pipèk di pintoe nyoe, tiga tuléh. Tuléh saboh celeng, infak maulud. Infak masjid. Oh. Hati dia tamong mugée lam gampông. Hoi mugée, oh, penggot. Mulod. Padum sinoe. 45. 45 ya. Lama awak teh, teh pulung dah. Apa dia hai terbaik? Pokok ni, dua ni. Boh. Ijuk dia orang gentot terbaik. Tamong lam rumoh, contoh puluh pada pun, cok pen dan kini. Dari mulod nyoe neupeucaleng sampai mulod itu, padum. Boleh peugah meunyoe memang dari até ikhlas kepada Nabi, jauh-jauh sigohlom nyan kana persiapan. Masa ada yang gugah-gugah mulod, sampai payah ka piseuk-piseuk mulod kana hana péng. Padahai meunyoe tanyoe dem-dem lam gampông, aneuk muda juga lagée nyan, caleng péng, caleng péng. Peumulod ke depan. Nyan meunan. Maka, soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi, insya Allah lam kubu jeuet tajaweueb watée geutanyong lé malaikat Mungkar dan Nakir. Dari alam barzakh, lheueh seuleusai nyan, meunyoe göt watée geujaweueb jeuet tajaweueb, watée geutanyong jeuet tajaweueb, teuhah rot ulée deuh keindahan syeuruga. Meunyoe hana jeuet tajaweueb, teuhah rot gaki deuh azeub-azeub neuraka. Lheueh nyan ka menuju kiamat. Nyan alam keulimong, alam akhirat. Saboh. Nyan alam akhirat haru-hara, ya Allah. Ureuëng watée bangkét singoh di padang mahsyar, ureuëng dalam keadaan telanjang hana pakaian, keucuali ureuëng nyang na geubri pakaian. Teungku, berarti meunyoe telanjang, ka teumé kalon nyoe. Pajan takalon nyan, pajan lagi. Ureuëng di padang mahsyar meunoe ya, ha, meunoe. Ya Allah, neumé kamoe ju lam neuraka, ya Allah. Lam nuraka yue ba droe. Rugi nyan nuraka leubeh mangat lom. Sidum nan han ék theun adeueb di padang mahsyar, sampai lakée ngieng droe lam nuraka, nyan ban huköm mata uroe sijeungkai uroe kiamat. Na peundapat sihah nyang peureulée peugah mandua boh toe ngon ulée. Ureuëng utak itu dia dah punyueng, muka ro-ro, karena panasnya terikan matahari di yaumil kiamah. Hana sibak tanoh meuduro-duro mata asap. Oh ya Allah. 12 boh kaum watée geubangkét meunurot talakukan maksiat masa lam dunia. Maka hati-hati uroe kiamat akan tiba. Takalon tanda kiamat nyoe ka di depan mata. Tanda kiamat ka di depan mata. Antara laén tanda dunia ka toe kiamat, ureuëng ka le peulagak masjid. Ka toe kiamat. Le padum-padum jamak geusebut di Nabi dalam hadis. Insya Allah kapan-kapan tasambung lom. Malam nyoe ka jeuet keunoe mantong mak. Amin ya rabbal alamin. Ayah Teungku Abang meutuwah neupeumaáh meunyoe na salah dan silap. Teupeh hati dalam penyampaian. Kadang na huköm nyang tinggai nyang leubeh tapeurbaiki sama-sama. Bék jeuet dusta di antara geutanyoe. Jinoe neubeuet jaroe tabaca doa. Seulamat tajak, seulamat tawoe. Mudah-mudahan Allah peusaho di padang mahsyar beserta Habibina wa Maulana Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Apah-apah neukandong kamoe, neupeulahé kamoe beursimbah deungon darah. Useuha nafakah keu kamoe, ya Allah. Neujak di dalam blang sente muka lé uroe krôb deungon badan bungkôk, deungon badan putéh lé bungkôk bak keu kamoe, ya Allah. Tinggai seumayang, tinggai puasa, tinggai jak buet, tinggai meuzikir, tinggai seulaweuet bak deumi keu kamoe, ya Allah. Neupeumaáh keusalahan keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, neujadikan kubu ureuëng syik kamoe saboh kubon daripada kubon syeuruga. Bék neujadikan saboh lubang daripada lubang neuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya keuluwarga kamoe, ya Allah. Abang kamoe, kakak kamoe, adék kamoe, keuturonan kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurée kamoe, ya Allah. Gurée nyang peubuet Quran kamoe, ya Allah. Gurée nyang peubuet kitab kamoe, gurée nyang peugah huköm keu kamoe, ya Allah. Nabi, ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurée kamoe, ya Allah. Neutôb ayeueb gurée nibak mata kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi, ya Rabbi, neubri keu kamoe, ya Allah, gaséh sayang Droe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang upat-upat kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang hina-hina kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang buka ayeueb kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang tudoh-tudoh kamoe, ya Allah. Neubri keu kamoe bak asoe syeuruga Droe, ya Allah. Bék neuazeueb kamoe dalam neuraka Droe, ya Allah. Ya Allah, rindukan kamoe keupada Rasul Droe, ya Allah. Ya Allah, neuhadirkan Nabi kamoe di saát kamoe sakratul maut. Ya Allah, neuhadirkan Nabi kamoe di saát kamoe di alam barzakh. Ya Allah, neuhadirkan Nabi kamoe di saát kamoe di padang mahsyar. Ya Allah, neubri beuseulamat iman kamoe dunia dan akhirat. Ya Allah, dengan berkat Nabi Muhammad Rasul pilihan Droe, ya Allah. Dengan berkat Rasul Droe, ya Allah. Dengan berkat anbiya-anbiya Droe, ya Allah. Dengan berkat aulia-aulia Droe, ya Allah. Neupeujeuôh bandum bala, ya Allah. Dengan berkat uroe Jumaat, ya Allah. Neupeujeuôh bandum bala, mara bahaya, beuncana, keuzaliman, peunyakét wabah corona, ya Allah. Ya Allah, bala nyang ka neubi, neubri na, ya Allah. Bala nyang ka lheueh neubi, bék neubi lé, ya Allah. Kamoe nyoe hamba hana daya dan upaya. Hanya Droe nyang kuasa, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe rezeki nyang haleue, ya Allah. Neubri beutôi kamoe langkah u Masjidil Haram. Neubri beutôi kamoe langkah u Masjid Madinah. Neubri beutôi kamoe langkah u Masjidil Aqsa. Neubri beutôi kamoe langkah nibak kubur Rasul Droe, ya Allah. Rindu that hati kamoe, ya Allah. Ingin that lidah kamoe neuucapkan saleuem, ya Allah. ربنا تقبل منا دعاءنا يا ربي مولانا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على النار الجحيم. فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على النار الجحيم. فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. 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 صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Leubeh kureueng lôn maaf. Ya, kisah perhatian, alhamdulillah, terima kasih. Mudah-mudahan seulamat jalan, seulamat tak dua. Insya Allah, kapan-kapan bertemu kembali. Amin ya rabbal alamin. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.